Es ist 8D in der Hoffnung, der Sound geht. Geht jetzt da mal was? Bin mir net sicher. Ich glaub schon. Weiß net. Auf alle Fälle hörn 200 Leute, bevor es überhaupt losgeht. Ich glaub, eigentlich irgendjemand, also seriously, liest eigentlich irgendjemand, muss ich gleich, könnt ihr euch letztes Jahr noch erinnern? Spendenaufruf für ein neues Headset? Ja, da, siehst du, siehst das? Ja, in das habt ihr investiert. Das ist ein wunderschönes Beyerdynamics, falls es jemanden interessiert, keine Ahnung. Gibt mit Sicherheit ein paar Soundfetischisten unter euch. Ja, Gott sei Dank, dass ich die verdammten Donations schon wieder net da drin hör, sondern in die Boxen drin. Meerwurscht Kaiser, vergeht's gut. Drittbier, freu mich schon auf einen absoluten Lieblingsstream, habt euch lieb. Pralin Squad, ich hab euch auch lieb. To your heart, Brudis. Oder Schwestis, ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Das müsst ihr wissen. Keine Ahnung. Lieblingsstream, der Long Dark, oder was? Amber, so, Pornhub out. Oh, das bedeutet mir sehr viel, Leute. Das, weißt, das ist der absolutäre Loyalitätsbeweis, Mister Amber. Merci dir. Ah, Habit, dritt miteinander. Events, der Bier an diesem wunderschönen Mittwochabend, 20 Uhr, The Long Dark, unser Sekundärspiel. Aber da werde ich jetzt gleich noch die ersten 10 Minuten, wenn wir da schmatzen, da gibt's zwei Sachen zu erzählen. Jetzt mein neues Headset, ich hoff, der Sound passt. Das ist einmal das Erste. Ja, ist der Sound okay? Aber meine Stimme war ja immer schon einigermaßen okay. Ja, die hat die halt nicht. Ist vielleicht einmal manchmal ein bissel leise im Vergleich zum Spiel. Aber der Game Sound. Hannes! Hannes, vergeht's gut? Bei der Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Hannes. Ja, da müssen wir mal durch den Haufen durchgerissen, aber erst hol ich mir mein Getränk. Sekunde. Ja, das ist das Einzige, wo ich nicht vorbereitet war. Ich hab das Gerüggel, übrigens mit Liebe von der Frau. Ja, ich sag ja eh schon nichts mehr. Nein, also ja, aber das zeig ich nicht her, bis es soweit ist. Ich spiel da live was. Nice. Herr Jager, merci wie immer. Ich beschwer mich schon gar nicht mehr, weil ich eh nichts dagegen tun kann. Merci. Merci, Leute. So, erst einmal, habe die Ehre an den Fendt 3.0, an den Bayern LP, an den 1860 München, an den Mehrwegaffe, der mich gerade an eine sehr nette Geschichte hingewiesen hat. Das kann man machen. Mit wen muss ich mal fertig, aber da reden wir mal in die Blädschmatz drüber. Das dauert schon ein paar Wochen, ne? Bis da was vorzuzeigen ist. Ich möchte nämlich alles fertig haben und nicht eins und dann das nächste. Hab ich mich davon getrennt. Special Greets an alle Twitch-Zuschauer. Wie den Herrn Baumgartner, den Patrick D., den Herrn Weberling, den Tobi, die Jenny. Und dann han eh schon wieder alle fort, weil ich da nochmal da ist. Eishockey Mortal ist auch am Start, alle han am Start, der Joko Downhill, habe die Ehre. Der Herr Hedwiger, der Herr Silas, der Jonas, der Love Music Hate Fascism. Das ist ein guter Name, den mag ich, den Namen. Ich wiederhole, Love Music Hate Fascism. Timo Beck! Weil ich es kann. Okay. Okay, wart. Weil ich kann. Und da ist ein Haargummi, den hat die Katz dahergeworfen, weil ich's kann. Pass auf, so. Jetzt, wenn ich die Webcam runtergeschossen hätt, hätt ich gesagt, alles klar. Gut gemacht. Wen haben wir noch? An den Yoda, an den Helle, an den Reeboks, an den Herrn Forstgartner, an den Herrn Dingsbumsfahrer, an die Isabel, an den Herrn Jakob, an den Michi, an was weiß ich. Und der Herr Mehrwegaffe hat mich darin, wenn Musi fertig ist, dann werden wir einen Stream starten, dann gibt's, bevor der Stream anfängt, immer, also, gibt ein Lied. Ja, das ist gut. So, dann lese ich immer wieder. Der Tobias N. schreibt zum Beispiel: „Spiel mir was mit der VR-Brenn.“ Kommt, Kinder, kommt, Kinder. Auch mittwochs. Ja, Mittwoch ist mehr so unser Sekundärstream. Ja, das hab ich ja Ende letzten Jahres schon ein bissel so angekündigt. Da spielen wir so die Spiele, da wo ich auch der Meinung bin, ich mag's spielen, aber da wo ich mir nicht so hundertprozentig sicher bin, habt ihr da Bock drauf? Mister Anderl! Wenn man alle in Rollmops braten tut, is noch ein Rollmops oder ein Brathering? An die wirklich wichtigen Fragen, Anderl. An die wirklich wichtigen Fragen, aber da werden wir nicht auskommen. Herr Zettel, schöne Grüße aus der Steiermark. Special Greets an meine Lieblingsnachbarn. Habe die Ehre und vergeht's gut, Leute, jetzt chillt's einmal. Chillt's einmal. Chillt's einmal. Darum, The Beast Inside, sehr viel Potenzial, das ist unser Primärspiel, wenn wir am Montag spielen, da haben ja immer mehr Leute da. Frag mich nicht warum, aber das hat sich halt einfach so herauskristallisiert. Warum bin ich da eigentlich immer unscharf? Hallo, ich bin der Birger, ich kann nicht unscharf werden. Herr Sieber vergeht's Gott für deine 5,49. Falls du der Mann von der Frau Sieber, von der Sieberin bist, Special Greets an dei Aldi, Alter. Das is e gute Frage. Dafür müsstet ich mir die Conjuring-Sachen nochmal anschreiben. Is Brethering Deutsch oder Englisch? Ja, Jakob, KGL, is Brethering Deutsch oder Englisch, is gut. Guter Witz, guter Witz, den hab ich net kommen sehen. Den hab ich net kommen sehen, Alter. Brothering, auf Englisch Brethering. Das is sehr gut. Du hast so viel wie Schnaufer. Sehr schön. Ob das was mit Conjuring zu tun hat, weiß ich net. Weiß ich net. Faultier! Habe die Ehre, voll bis gehoben. Merci für deine Mitgliedschaft. Ja, ich seh schon, da is musikalisch wirklich hier, da is das Nivea hier, ja? Nivea Stonks, Alter, Stonks. Habe die Ehre, Herr Faultier, ab in den Chat, habe drückt Mister Faultier. Jo, dann hab ich heit, wir haben noch 4 Minuten. Wie oft stream ich, is grad die Frage gefallen. Ich stream das ganze Jahr, voraussichtlich wieder. Jeden Montag, jeden Mittwoch, 8 bis 10. Manchmal auch ein bissel länger, aber eher selten. Schmeckt fragt: Alter Birger, was rauchst du für ein Liquid in deiner E-Zise? Red Ass Tear heißt die Geschmacksrichtung. Is so Waldbeerle mit Menthol und Anis. Anis! Weißt du, jetzt kann's auch nicht ändern, das ist der Scheiß, der im Ouzo drin ist. Der hat so ein bissel einen mentholigen Flavor hat. Hey Birger, drück mir mal bitte Daumen, schreib morgen Informatikklausur, das ist ja easy, Alter. Easy, Alter. Schreibst drei Einser und zwei Nuller drauf, sagst: „Fuck you, bitch.“ Kriegst einen Einser. Sehr easy, richtig easy. Jetzt chillt's einmal. Hey, Jager! Die sind alle am Montag mehr drin, weil's der erste Höllentag in der Woche ist und ihre tägliche Dosis Wahnsinn. Ja, ja, es ist eine plausible Erklärung auf alle Fälle. Ja. Du bist der fruchtige Anis. Anis. Hey, bitte, foi, foi! Iki, was tust denn? Der Rest ist halt so. Ihr seid so blöd. Nehmt's bitte nicht an YouTube Superchat her, bitte. Danke. Jetzt Bussi an mein Wurm, der hat. Warum das? Gebt's einmal der Niki einen Burm To Your Heart mit. Ab, Herzerl-Spam in den Chat und wenn's noch alle gesperrt wird vom Nightbot, scheiß drauf. Was auch immer der in der Uniklinik tut. Ah, der kommt schon wieder raus. Ja? We send some love. Some love. Love, baby, don't. Jetzt muss ich einen Haufen Scheiß vorlesen, jetzt chillt's einmal. Feuerwehr, foi, foi, habe die Ehre auf einen guten Stream. Herr Feuerwehr, foi, foi, welcome back, merci dir für den Euro. Also, was war das andere noch? Ich kann doch nix lesen. Ich weiß nicht, was das da schon wieder so, jetzt chillt's einmal. Ja? Ja, so mag ich das. Hier, Herzerl-Spam, Alter. Herzerl-Spam, Brudi. To your heart. Gute Besserung, was auch immer der Feind. Und jetzt chillt's einmal. Ich gebe dir heute mal einen Kaffee aus und bin dann schon mal wieder weg. Viel Spaß noch. Herr Nemesis! Ich weiß ja nicht, was bei dir Kaffee kostet. Herr Nemesis, vergeht's gut. Vielen herzlichen Dank, Leute. Dankeschön, Dankeschön, as always. Ich hab schon kommen sehen, dass ich das in diesem Jahr nicht, wird nicht anders werden. Deswegen beschwer ich mich schon gar nicht mehr. Ich sag einfach nur noch Merci und weiß es eh, was ist. Das Einzige, was ich noch dazu sagen muss, ist, bitte nehmt's nicht den YouTube Superchat her. Wenn's keine Möglichkeit habt, dann kann ich auch nix machen, dann tät's lieber gar nix. Nehmt's den Link in der Beschreibung her, weil ich hab wahrscheinlich die Vermutung, ich mag es zum 100. Mal erklären, da geht jedes Mal die Hälfte an YouTube. Bin mir nicht sicher, ob ihr das wollt. Mir ist egal, aber ihr. So. Jo. Wenn mir jetzt übrigens 100 andere kommen mit, sie liegen im Krankenhaus, damit sie ein Herzerl-Spam gibt, so läuft der Hase nicht. Gut, Digga, bereits bezüglich 21 gehabt. Hau. So, nochmal ganz kurz, bevor wir anfangen, in einer Minute, wir spielen heute The Long Dark. Das ist unser Segen. Herr, passt schon. Willst du dann Kannst zwar gar nicht so Unrecht haben. Kannst zwar gar nicht so Unrecht haben. Sollte man mal ausprobieren. Sollte man mal ausprobieren. Aber ich mag in die, Leute, jetzt, Herr Kreuz. Was, ist noch was übrig? Kruzifix. Kreuzband, merci. Ja, passt schon, merci. Pizza and Pepe. Das muss ich mal ausprobieren. Das werd ich beim nächsten Saufgelage werd ich das ausprobieren und dann werd ich das einmal schauen, ob das genauso. Ich mag in dem Livestream aber net über diese Dampferei reden, weil ich genau weiß, wie viel Leit das sich eventuell davon beeinflussen lassen. Bitte, wenn ihr noch net dampft, fangt net zum Dampfen an. Das is weder cool. Kein Mensch, ja, ich sag's euch jetzt wirklich einmal, wie es is. Kein Mensch, jetzt chillt einmal, mehr was erzählen. Kriegst du Zwickel 50. Bester Mann, Gustl, geht's gut. Da kann ich mir die kaufen. Für en Zwickel 50. Ja, ja, sogar, so wenig, sogar zwei. Merci dir. So. Ja, niemand. Ja, früher war so, hier Raucher, Raucher. Ja, geraucht haben, weil irgendwie alle geraucht haben. Ja, ich war derselbe Depp. Da bist du dem Gruppenzwang ausgeliefert. Und ich so, ah ja, und dann is da der Marlboro Man und was weiß ich, und die sind alle super cool. Und dann, oh, das is die Kippen im Maul und, ah, das is cool. Stinkt das wie Arschloch, aber das riechst du selber net. Und rauchst so, ah, das is cool, ja, wir haben super cool, oder mehr raucht man. Die Hälfte der Kids, die rauchen, schauen aus wie die letzten Vollidioten, weil sie Zigaretten entweder halten wie Schwergewichtler oder was weiß ich. Erik, Weißwurst mit Ketchup, ja, super. Und ja, aber du kannst das theoretisch, ja, das, wenn in Filmen kommuniziert wird und so, und auch früher in der Werbung, das kennen die meisten von euch schon gar nicht mehr, dass es einmal Zigarettenwerbung gegeben hat, da war man cool, ja. Und sie so, oh ja, da bist du der coole Obermacker und so. Nein, die Sibirien is net mehr, die schaut gut. Das beurteile ich net, das findest du selber aus, wer die Sibirien is. Die is mit Sicherheit da. One Lance, habe die Ehre, alter Mann, habe die Ehre zurück, alter Mann. So. Ja, dann rauchst du cool umeinander und dann is die eine Hälfte, is vielleicht tatsächlich ganz cool. Also denkst du, ah, die Großen, die haben noch voll die coolen Obermacker. Jetzt chill mal, Alter, was is los mit euch? Oder schreibt man Gesellenprüfung und Handvoll, ja, scheiß dich doch in die Hosen, der Gesellenprüfung, Gesellenprüfung net der Greit, der hat halt auch im Leben nix verloren. Außer du bist Raketenwissenschaftler, dann sag ich, gut, die kann man mal versemmeln. Ansonsten is e Gesellenprüfung ein Witz. Ich bin in der Berufsschule drin gegangen und hab gemeint, ich bin in der Lebenshilfe, Entschuldigung. Weiß ich nicht. Bin ich der Einzige, der jemals einen PC gesehen hat, bevor er den Beruf gewählt hat, den er gewählt hat? Ich weiß nicht. So, aber diese Geschichte hier, ja, Raucher ist dumm. Das ist die allerdümmste Scheiße. Wenn ich eins sag, ich reagier jetzt nimmer. Wenn ich eine Sache in meinem Leben ändern kann, ich tät alles genauso wieder machen. Aber wenn ich mich erwischen tät, wenn ich die erste Zigaretten rauch, tät ich mich so über den Haufen fotzen, dass ich nimmer weiß, wie ich heiß. Dass ich nicht mehr weiß, wie ich heiß. Und bitte fangt's nicht mit der Scheiße an. Warum? Da kann man dann den Spieß umdrehen. Beim Raucher schaffst du es vielleicht, ja, dass du eine gute Körperhaltung hast, cool auszuschauen. Aber mit dem Ding kriegt's dann gleich einen Schlaganfall mit euch. Kruzifix. Ehre, merci an euch alle so. So, jetzt pass auf, warte, ich muss da drüber so. Niemand schaut beim Dampfen cool aus. Du schaust aus wie der letzte Vollidiot. Und ja, ich sprich's aus. Ich sprich's aus. Du schaust aus, als hättest einen Schwanz im Maul. Bringen wir's auf den Punkt und sagen wir's, wie es ist. Okay? Okay? So, dann haben wir das auch. So, Donations sind immer noch auf Mute. Nein, die sind nicht auf Mute, die laufen bei mir bloß wieder aus unerklärlichen Gründen durch die Boxen. Und ich weiß nicht, warum. Manchmal ist es so. Manchmal laufen sie durch die Boxen, ich hör's nicht im Headset drin, ich seh's auch bloß, aber im Spiel stören sie ja sowieso nur. Ja, haben wir uns ja vorgenommen. Kinderschocke, vergelt's Gott. Moin, moin, Kenners. Ja, der Hamburger Dialekt ist, ich hoffe, ich vertue mich jetzt nicht, aber der Hamburger Dialekt ist irgendwo schon. Moin, moin, Kenners. Ich kann ihn nicht machen, aber ja. Der DJ, DJ, DJ schreibt, ein Jahr rauchfrei, gibt's von mir den Daumen nach oben. Das Einzige, was ich empfehlen kann, wenn du rauchst wie ein Schlot und kannst nicht aufhören, was ich vollkommen nachvollziehen kann, dann kauf dir sofort. Kostet ein Zehntel, wenn überhaupt, Alter. Und ja. Du bist Umzug leise. Was, ich bin ich? Ich bin leise? Was? Weiß ich nicht. Der Pegel schlagt aus wie der Überpegel. Mir starten jetzt das Spiel. Kinder, mir starten jetzt das Spiel. Gentlemen! Was, was? Was? Echt? Hast du noch gespielt? Ist da der Cronjob überhaupt noch gelaufen? Ist da überhaupt noch irgendwas passiert? Da muss ich jetzt schnell nachschauen. Gentlemen, da muss ich jetzt schnell nachschauen, oder? Hä? Ich hab keine Ahnung. Ich weiß nicht, was los ist, aber wahrscheinlich hab ich meine Domain nicht gezahlt oder so. Gib's mir bitte, was, wen? Mini-Monarch von mir, wer auch immer der Mini-Monarch ist, aber gibst dir ein bissel, habe die Ehre, Mini-Monarch. Du leise, du schreist. Viertel noch is. Ich weiß schon, Kinder, mir fangen. Ich weiß, aufhören willst, ich mag net aufhören. Das is ja wirklich, da kann ich das erste Mal wirklich in meinem Leben sagen, das schmeckt tatsächlich. Wenn du nämlich rauchst, dann kauf dir so ein Ding, Alter. Du stinkst net nach Arschloch, das is schon mal das Erste. So, jetzt müssen wir starten hier. So, bin wieder vorbereitet ohne Ende. Ich hab net einmal das Spiel eingestellt. Da is noch der Beast Inside drin. Zauberbirger. Zauberbirger, der Birger is der Zauberbirger ab jetzt. So. Wie ihr vielleicht sehen könnt, ich hab mir ein neues Headset gekauft. Das ist kein Surround-Headset. Ganz normales Stereo-Headset, das ist ein Monitor-Headset, damit kann ich mich selber hören. Das ist das erste Mal, hör ich mich selber schmatzen, deswegen, vielleicht schrei ich dann net so umeinander. War mir völlig, sehr förderlich. Sehr förderlich. Anna! Birger, freust du dich auf Montag auch schon so? Warte mal. Bilder sagen mehr als 1000 Worte. Merci dir. So. In der Hoffnung, dass der Game Sound bei euch weniger blechern kommt. Jetzt, wenn ich mir die Streams im Nachhinein anschaue, denk ich mir so, Alter, der Game Sound ist so schlecht. Und wenn der bei euch im Livestream genauso schlecht ist, dann tät ich kotzen, vor allem bei die Horrorspiele. Bist du deppert? Wenn du vom Mikro wegdrehst, hört man dich nimmer. Und unscharf wärst du auch dabei. Kruzifix. Haben wir Anfänger oder was? Das ist halt auch normal, wenn man sich vom Headset, vom Ding wegdreht, dass man mich nimmer hört. Was soll denn, ich weiß auch nicht, was ich tun soll. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Hallo, hallo, hallo. Ich weiß auch nicht. So, deswegen sind jetzt Stereo-Kopfhörer. Ich hoff, dass bei euch der Sound jetzt auch Stereo ankommt und nicht irgendwie runtergeregelt von Surround-Bullshit 1000 auf Stereo und sich das dann anhört, als tät ich im Badezimmer streamen. Und das ist halt bei Horrorspiele vor allem, ist das der Tod, Alter. Der Tod. Also bei mir ist jetzt die leise. Auch nichts, Alter. Diese Game Sound, und der eine schreibt Game Sound zu laut, der eine schreibt Game Sound zu leise, ich bin zu leise, er ist zu laut, ich los jetzt, so ist das so, wie es ist! Oder wahrscheinlich jemand noch einen Stream eingeschaltet, so mal das, so mal das, Alexa, einfach geht's gut. So, jetzt chillt's einmal. Ist jetzt. Haben wir doch durch so eine Passage gegangen. Hey. Damn it. Not again. No. The lights. Hey. Easy. Take it easy. Die Weihnachtskugeln am Bord, Alter. Who are you? Name's Mackenzie. I'm the one who saved you from the bear. Kill it? I don't think so. Haben wir überhaupt nichts gemacht. But I hit it. Maybe scared it away. Not the way you shoot. Glad your memory's coming back. Shit. He got me good this time. This time? Yeah. Me and the old bear go back a ways. There's unfinished business between us. I bandaged you up, but you're in bad shape. Is there anywhere to get medical help? What? You mean like a hospital? Out here? Nah, nothing like that. I see you have a radio. Can we call for help? Wie ist der Sound vom Spiel? Vom Schmerz und so? Radio's been dead for the past few days. We can't raise any of the usual channels. I'm not sure why. Well, you'll need some stronger meds to avoid infection. And for the pain. You some kind of doctor? No. Narrisch gut. But I've been around doctors enough to know you'll be in trouble soon. Unless you get some better help than I can give you. Well, closest help is probably in Milton. Leider Englisch. Kannst du lesen, Alter? Das sin oazeilige Sätze, die kriegst a du hin. Das schaffst zum Lesen. The town's pretty much deserted. There was a fire and... Damn. The next town's days away. I'm wrecked. But if you leave now, you might be able to... You won't last days like this. Must be another way. There's someone who might help. But we can only reach them by radio. So, we're back to where we started. There's gotta be somewhere nearby that might have medical supplies or another radio we can use. You might find some comms gear or parts in the old Carter Dam. It's probably ancient stuff, though. That place has been abandoned for years. It used to have a first aid room. Might still be some old meds there, too. Something strong enough to maybe numb this pain. Hang in there. I'll be back as soon as I can. Wait. Wait. The old bear. Ich hab fast befürchtet, dass der Bär da immer noch unterwegs ist. I've been wanting to finish the job. Okay. Here. Take my rifle. Aus des müssen wir jetzt in dem Spiel schießen auch noch. Scare him off again. Right. Watch out. The dam. Unstable. Wait, okay. What? What do you mean, unstable? Also. Damn it. He's passed out. Also, Kapitel 1. Wir haben da, soweit ich mich erinnere, durch so e Passagen gegangen. Dann hat uns nach der Höhle der Bär angegriffen und er ist, den wir jetzt da gesehen haben, der ist am Boden gelegen und ist von dem Bär angegriffen worden. Ich hab aber in dem Mini-Abspann von Kapitel 1 nimmer gesehen, dass wir zum Gewehr gegriffen hätten. Oder ich glaub, kurz bevor wir zum Gewehr gegriffen haben, war's dann klar. Was ich jetzt als erstes einmal machen muss, ist, dass ich mich da auf alle Fälle... Oh, so. Gut. Ist gut. Damit ihr da auf der anderen Seite nicht meine Anzeigen seht. Das Ganze ist kein Horrorspiel. Wer sich heute auf ein ultimatives Geplärre eingestellt hat, den muss ich, werde ich enttäuschen müssen. Das ist ein relativ ruhiges Survival-Spiel, ein bisschen story-driven und einfach einmal ein bisschen ruhiger. Und so wie ich das jetzt halt verstanden hab, der verletzte Pelzjäger betritt den verlassenen Staudamm. Wir müssen zum Staudamm. Jagdgewehr haben wir gefunden, ne? Dem Mann geht's nicht gut, der Mann braucht's, needs some medicine. We gotta get him and find some medicine. We can get it. We have to go to the dam. Dam, dam. Die alte Jagdrepetierbüchse im Kaliber 303. Man kann damit Rotwild schießen und vielleicht Wölfe. Okay. Wie gesagt, an alle, das ist einmal ein bisschen was anderes. Das ist unser Sekundärspiel. Das ist einfach. Oh, wie haut das hin? Wir haben null Schuss. Was ist denn mit null Schuss, Alter? Werkbank. Was mit der Werkbank da? Tauchungsrisiko. Verdammt, die scheiß Steuerung ist schon wieder ganz anders. So, los! Wie Deacon wird der Damm es nicht. Danke für euer Vertrauen. Dankeschön. So, ich weiß nicht, was man da sonst noch. Wie ist denn das gleich wieder gegangen da? Ach, mit der Maustaste. Ich wollte jetzt nicht auf die Maustasten drücken, weil sonst hab ich mir gedacht, schießt man gleich. Aber wenn wir eh bloß zwei Schuss haben, dann freut sich das Bärli draußen. So, zähes Schweinefleisch mit Bohnen. Nice, das nehmen wir mal mit. Was haben wir da? Ein wenig das Surfen. Also da geht's viel um Looten und Suchen und so ein Scheiß. Finde, ernte und bereite einzige Heilpflanzen von großer Bär zu. Was? Also er ist der große Bär. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich da. Inventar. Betritt den verlassenen Staudamm. Wie ist das gleich wieder gegangen? Leerzeichen, gut, da haben wir Lichtquellen, Trinken. Wir haben eigentlich ziemlich fit. Da links unten haben unsere Anzeigen für Temperatur, für unsere Erschöpftheit und für unser Fitness, fürs Wasser und fürs Essen. Und je größer, dass wir uns bewegen, desto schneller lässt das natürlich nach. Jetzt müssen wir mal irgendwo schauen, wo haben wir wieder? Wo haben wir? Der verletzte Pelzjäger. Mackenzie rettet einen alten Pelzjäger, dessen Wissen über Großer Bär und Kurzwellensender ihn bei der Suche nach Astrid voranbringen können. Also im Grunde, mir suchen unser Frau, mir haben da mit dem Flugzeug abgestürzt, die, die beim ersten dabei waren. Ich hab keinen blassen Dunst, wo mir sind. Lagerbüro. Wo? Fucking Lagerbüro, Alter. Haus des Pelzjägers. Ah, das ist quasi, mir haben da. Gehen wir straight außi, die Schiene noch und dann haben wir das Lagerbüro. Das tät man, das ist voll weit, Alter, wir sind. Aber ich glaub, unser erstes Ziel, gehen wir mal Richtung Lagerbüro. Dann checken wir mal, was wir überhaupt alles dabei haben. Wir haben sauber zwei Scheißdreck dabei. Haben wir da herum 31 Kilo dabei und 30 können wir bloß tragen. Das heißt, um ehrlich zu sein, weiß ich nicht so recht, was das heißt. Mir fressen jetzt erst einmal was. Oder irgendwas schmeißt man weg, was wir nicht brauchen, damit ist da ablegen. Weg damit. Überhaupt nichts da. Bringt uns alles überhaupt nichts. Was wiegt denn da ein Haufen Zeug? Da bestimmt irgendwelche Holzscheitel oder so ein Scheiß dabei. Das uns einfach nicht weiterhilft im Leben, aber ein Haufen Gewicht. Oh. Das sind Schrottteile. Ja, bloß zwei. Okay. Brechstangen, Dosen, das brauchen wir alles gar nicht, Mann. Fackel, da werfen wir auch mal eine weg. Gescheit geschissen auf die Fackel. Dosen schmeißen wir mal eine weg, brauchen wir nicht. Was ist denn das da? Ah, das sind unsere Patronen. 2, 4, 6 Schuss haben wir offensichtlich dabei. Nein, fünf. Ja, was haben wir da? Wir haben ja so viel. Schau mal, was wir mit zum Essen dabei haben. Kann man das nicht irgendwie in den Spind da reinlegen? Da muss man doch Sachen noch mit transferieren können, oder? Wir müssen ein bisschen sparsamer sein, ja. Sardinenbüchsen weg, dann haben wir einen Kräutertee. Ja, da tust du mal vier um, nein, da tust du den fünften, tust du auch noch um. Dann haben wir da geschmackslose Salzcracker, die Beine, dann einmal was zum Trinken, zweimal was zum Trinken. Es wiegt da alles nicht, was wiegt denn da so viel? Was soll ich mit dem Scheiß? Was ist das für Scheiß? Das wiegt alles bloß 100 Gramm und so, wo kommt das Gewicht her? Zedernholz, leck mir doch am Arsch, Alter. Das wiegt ein Kilo. Keine Ahnung, da die Stecker in der Hosentasche umeinander ziehen, oder wie? Kann man das irgendwie sortieren nach Gewicht? Da. Bei 4 Kilo, wir haben einen Haufen Wasser, haben wir. Das brauchen wir jetzt aber auf unserer langen Reise. Was soll ich jetzt sagen dazu? Ja, Bücher. Scheiß auf Bücher, Alter. Weg mit dem Schund. Jacken braucht man, Holz braucht man. Das brauchen wir auch nicht. Schuhe braucht man. Das brauchen wir alles. 29,5, dafür brauchen wir nichts looten. Ja, also wir haben gut dabei, wir haben voll geheilt und voll gefressen und alles und überhaupt. Oder die zwei Zedernholzdinger nehmen wir noch mit. Kann man sie überhaupt hiegen? Ja gut, dann steppen wir mal aus und schauen wir, ob wir das Ding da finden, tät ich sagen. That trapper's my key to getting out of here. Brauch ich einen Pelzjäger. Better not die on me. Ein Pelzjäger. Ja gut, also wir dürfen auf alle Fälle nicht sterben lassen, so viel hab ich schon mit. Was ist für Käse, wo kommt denn da runter? Da dürfen wir auch nicht runterspringen, weil sonst brechen wir uns die Haxen und können wir gleich wieder reingehen und können wir ein halbes Jahr lang schlafen. Das ist nix. Das ist nix. So, wie schön. Oh Gott, Alter, was ist denn das für Steuerung? Das hat schon wieder eine Mouse Sensitivity von einer Quintillion. Alter, wenn der geschissene Bär daherkommt, weiß ich sowieso nicht, wie ich mich verhalten soll. Der schießt mir erst einmal sauber ins Gesicht. Alter, das hat viel weniger Mouse Sensitivity als. Ich weiß auch nicht. Was will, wenn ich so normal schau? Auf alle Fälle müssen wir geradeaus, haben wir gesagt, gell? Der Baumgärtner fragt, wo ist die Oma hin vom letzten Stream? Die Oma, das war quasi im ersten Kapitel unsere Bezugsperson, auf gut Deutsch gesagt. Ach, da sieht man eh, wo mit dem Pfeil auf der Karte, wo wir sind. Da gehen wir jetzt mal da oben durch den Wald durch. Da gehen wir jetzt da oben durch den Wald durch. Wenn wir sprinten, dann verbraucht man zwei Fitness, nenne ich es jetzt einfach mal. Und Zeug. Dann sinkt es so schnell, das ist natürlich nix. Und wir halten auf alle Fälle mal die Augen offen, ob da irgendwo der scheiß Bär umeinander rennt, weil auf den hab ich überhaupt keinen Bock nicht. Aber überhaupt nicht. Und wie wir sehen, geht auch das Wetter sauber. Haben wir jetzt mal, dass wir zu dem geschissenen Lagerbüro kommen. Müssen wir weiter links. Müssen wir weiter links vorbei, Kinder, da müssen wir. Neuer Ort entdeckt. Max' letzter Widerstand. Who the fuck is Max? Ist da ein Toter im Schnee? Das müssen wir uns genau anschauen. Kinder, da haben wir was entdeckt eventuell. Was ist das? Oh, da liegt ein Toter schon hier. Oh, eine Hacke. Haben wir schon. This'll come in handy. Oh, Nuts and Stuff. Energieriegel. So, und jetzt haben wir wieder überladen, oder? Ich weiß aa net, des scheiß Hacki brauchen mer net, mir ham a Hacki. Mir ham a Hacki, do ham mer bloß widder overlooted. Des wolle mer net. Unser Hauptproblem is a bissel die Kälte. Wenn mer ganz links schaut, des nimmt alles ziemlich schnell ab. Des heißt, die ganze Zeit so Knacks-Scheiß. Wie is denn des Sound, Kinder? Wie kommt der Sound bei eich an? Leise? Liegt vielleicht dran, dass ich ihn auf 10 Prozent da dran hab. Den ham mer nochmal auf 30. Okay? Ich glaub, des hat keinerlei Unterschied gemacht. Bin mir net sicher. Guck, des is keinen Bock, des Bärenviech zu treffen. Keinen Bock, aber des wird unweigerlich kommen. Ich kann's dir sagen, des is garantiert gescriptet. Dass der Bär jetzt da irgendwo bei dem Büroding oder dann vorm Damm umeinander rennt. Was ich widder a wenig stört, du bist vielleicht, also bei mir schlagt der Pegel vom Mikrofon aus, dass des bei eich, dass ihr einen Schlaganfall kriegen müsstet eigentlich. Sound is eigentlich gut. Einer sagt a bissel leiser, a bissel lauter. Ich weiß net, des werd ich wahrscheinlich nie hinkriegen, dass es sauber is. Es is gleich geblieben. Des hab ich mir schon gedacht. Mir genauso laut wie vorher, um ehrlich zu sein. Rudi, ich hab keinen Bock auf Bär. Ja, müssen mer einfach weiter gradaus. Weiter gradaus. Oh, jetzt wird's eiskalt. Dahin, eiskalt wird's, wenn mer drei Pfeile nach unten bei der Temperatur, des is nix. Des is nix. Normalerweise tät ich mich jetzt aa aufhalten, da des Haus da zum Durchsuchen. Oh, neuer Ort entdeckt, totes Holz. Is mir, da vorn is a Wolf, ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gesehen, da vorn zeigt den schwarzen Punkt, da vorn is a Wolf. Oh, ich hab's genau gesehen, Alter. Wenn, dann bist du leise. Also der Sound war von Anfang an perfekt. Ab und zu bist du mit deiner Stimme zu leise. Ja, des, beziehungsweise ganz weg. Okay. Okay. Dann schau ich, dass ich mein Schnobi vorm Mikrofon halt. Weil sobald ich da hergeh, geht widder, hört es sich komisch an. Ich weiß schon, ich weiß schon. Ich weiß schon. Was is Spiel leiser machen? Des soll ja hören, wenn der Wind pfeift. Ich hör. Ah! Potato Aim! Den tut mir leid, Alter. Ich bin normalerweise der pazifistischste Mensch auf der ganzen Welt, aber den hab ich erschießen müssen, der frisst mich ja. Alter, der frisst mich ja. So, den kann mer jetzt wahrscheinlich ausnehmen, hä? Ja, des kann mer, aber des hilft uns net weiter. Des kost uns zu viel Energie. Des kost uns zu viel Energie, dann verrecken mer an Ort und Stell. Schau mal hin, wie kalt des uns is. Da bist du deppert. Auf welcher Schul des ich bin oder war? Schau, ja, des tät ich noch entschuldigen. Danke. Des is nett. Da bin ich dann doch schon seit 17 Jahren heraus. Tatsächlich, 17 Jahre, Alter. Des is erschreckend. Du kannst dir ungefähr grob ausdenken, wie lang des her is. Oder wie alt dass ich bin. Und ja. Zuffbeidel, dein Mic bricht manchmal einen Ton ab, auch wenn's direkt davor bist, als tät der Stecker rausfallen. Was? Okay. Okay. Dann schau ich, dass ich mei Goschen ganz einsteck. Dann darf halt eigentlich nix mehr. Ich hab da so ein Noise Gate drin, dass das Mikrofon nur aktiviert wird bei bestimmter Lautstärke und das kann natürlich der, wie soll ich sagen, der springende Punkt sein, dass das ab und zu abreißt, wenn ich zu leise bin. Dann werd ich einfach wieder ausmachen. Was? Du bist schon 40? Ja, wahrscheinlich. Weil man kommt ja mit 23 aus der Schule. Ich weiß nicht, was rechnet der, Mathe, was habt ihr in Mathe? Weiß nicht. Zimmer. So, wir haben den ersten Checkpoint erreicht, und zwar das Lagerbüro. Ich hab keine Ahnung, was wir da tun sollen, aber da, oh, da gibt's Erste-Hilfe-Sets, die können wir brauchen, finde ich gut. Oh, gibt's da. Ah, shit, ich wollt da gar nicht aussehen. Was? Wahrscheinlich warst du auf der Viktor-Kairel-Schule irgendwas beieinander. Viktor-Kairel-Schule. Schick gesehen übrigens, korrekt. Ich hab einen ganz einfachen Realschulabschluss. Leit, mehr braucht auch keiner. So, Bub, was gibt's jetzt da Tolles eigentlich? Kann ich mich da wenigstens, kann ich mich da aufwärmen? Kann ich mich da aufwärmen, Kinder? Ich weiß nicht. Kann man da einmal ein Feuer anzünden? Ja! Schau hin, Feuer machen. Was haben wir da? Ja, Bier, hey. Zedernholz. Stund 6 Minuten, da zählt mer's Geld, weil's wurscht is. Ja, dann wärmen wir uns einmal auf. Okay? Dann müssen wir wieder warm werden, weil sonst überleben wir den nächsten Weg nicht. Ja? Sterben wir. Das Funkgerät, aber ein Funkgerät hab ich nicht gesehen. Geld raus wäre eine super Idee und wenn du einen Kompressor auch noch drin hast, den ein wenig aufmachen. Was, das können wir gleich auch machen, Kinder. Das können wir gleich auch machen. So, jetzt pass Obacht. Jetzt machen wir mal einen Kompressor, machen wir ein wenig lauter. So, wie ich schon ein wenig lauter. Na, müssen die schon ein wenig besser reinzimmern. Ja, den haben wir jetzt einmal auf 7 Dezibel in T. Das ist mal das Erste. Neues Geld. Weiß jetzt auch nicht, ob ich den obi dran oder aufi dran muss. Ich glaub, der Schließungsschwellenwert, indem wir auf minus 40 gehen, den Öffnungsschwellenwert auf minus 20 gehen. Oder nicht? Nein, die obi da. Test, Test. Test, Test. Ja, besser so, oder? Ja, besser so. Oder? Zimmer die einmal besser. Sauber ins Mikrofon rein! Wer ist noch wach? Optimal. Optimal, Kinder. Freilich haben wir optimal, Alter. Wenn man so optimal das zockst, oder haben die optimal, gibt du den Scheiß, wie optimal das ist. Optimöse, Brudi. Optimöse. So. Haben wir mit der Hörerin irgendwas, was wir anzünden können? Oh, wir haben ein Radio, das nicht funktioniert. Nice. Da unten haben wir einen Haufen Schund. I could use this. Was ist das? Aqua pur. Und eine Schnur. Aqua pur. Schnur. Angelzeug. Haken. Oh, da können wir fischen. Wo können wir fischen, Alter? Wo können wir fischen? Jetzt ist grad recht vom Ton. Das wollte ich hören. Das wollte ich hören. Ihr sollt ja auch was vom Game Sound mitkriegen. Ich mein, das ist ja wichtig. Vor allem in die Horrorspiele, da wenn's überall knackst und knistert und was weiß ich, hab ich einen Bass in die Ohrwaschel, dass mer den Schädel zerreißt halbert. Jetzt passiert. Der Herr Pfanzelt, wie lang hab ich ihn schon nimmer gesehen? Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft, Brudi. Merci. Habe die Ehre, welcome back to the Vollbier Squad. Falls du da kurz mal draußen warst, ich weiß nicht mehr. Jetzt schauen wir in den Erste-Hilfe-Kasten unten, da haben wir schon reingeschaut, da war nichts drin. Da war nichts drin, Kinder. Da haben wir einen Haufen Schund rum. So, kann man da mal heiteln? Kann man da mal heiteln, weil dann tät ich nämlich sagen, pass auf, Inventar, hauen wir uns jetzt dann so ein bisschen ein wenig Futter ins Goschal, nicht wahr? Damit wir da unten wieder voll mit Essen werden. Und dann schlafen wir ein Stündel und wärmen uns auf. Ist das ein Plan? Ich weiß jetzt auch nicht. Ort Rätselsee und Umgebung. Ja, das nehmen wir mit. Gegenstand gefunden. Ort Rätselsee und Umgebung. Freilich. Freilich, Alter. Freilich. Und dann tät ich vorschlagen, legen wir unseren Schlafsack da unten hin, vors Feuer und schlafen wir ein Stündel und dann dürfen wir wieder voll aufgewärmt sein. Ist. Hab ich da jetzt gehört? Oh, da ist eine Kühlbox. Ich weiß nicht, für was, dass man im. Mister Messit, wie lang? Mister Messit. Merci dir. Neuer Auftrag. Den muss ich mir erst ausdenken. Ja, ich muss mich erst in die Headquarters zur Ruhe setzen und einmal runterkommen und dann überlege ich mir was. Aber welcome back. Good job. Merci dir. Endlich mal wieder da. Herr Löffler, vergelt's Gott für den Zwickel. Ja, ich weiß jetzt auch nicht, wie kommen wir, jetzt pass auf, wie kommen wir, wo ist unser Schlafsackel? Da ist unser Schlafsackel. So, kann man den da herlegen. Leg jetzt mal den Schlafsack da hin, du Spacken! Jetzt chillt's mal, Herr Löffler. Oh Gott. Vogel mit F. Echt? Herr Pfanzelt! Stop it! Ich erinnere mich schon noch an die und ich weiß, dass das nicht aufhören wird, also egal. So, da war der Schlafsack kurz grün, ich hab's genau gesehen. Da ist er grün, da bauen wir ihn hin. Dann werfen wir ein wenig in die Sonne. Herr Pfanzelt, vergelt's Gott für deine 25. Ich mag gar nicht mehr sagen dazu, weil du weißt das eh, wie's ist. So, jetzt wirfst du mal noch das Bier hier rein, Brennstoff hinzufügen, ja, dann lautet 46 Minuten. Das Zedernholz haust du auch noch rein, da Stund 50. Stund 50 brennt das Feuer, dann legen wir uns jetzt mal ins Schlafsackerl rein, schlafen wir mal eine Stunde. Hä? Ist das was? Schlafen wir eine Stunde, dann haben wir wieder Bare mit der Temperatur, Niveau, und dann los geht's. Hä? Okay? So. Dann schaffen wir den Übergang. Wie tut man jetzt da interagieren? So, Schlafsack, heben wir auf. Da haben wir auch alles. Futter haben wir genug. Pfeifen wir uns noch was zum Trinken ein. Da haben wir auch genug dabei. Weniger Gewicht ist mehr gut. So, da sieht man da in der Mitte, wie das schärfer geht. So, weiter geht's. Also da in dem Lagerbüro haben wir keine sonderlich tollen Sachen gefunden. Herr Tischler! Du bist doch ach schun lang im Vollbiss gewohnt. Vergelt's Gott, Oida, Oida, Oida. Ab in den Chat, habe drückt Herr Tischler. Und habe drückt Herr Pfänzl. Darf ma net vergessen. Darf ma net vergessen. Wie is es Wetter in Landau? Ja, mittelmäßig bis Scheißhaufen. Jetzt chillt's mal, Jack! Habe die Ehre! Das is immer dasselbe. Wenn der Erste en Mitglieder-Button findt, dann finden alle anderen ach. So, jetzt müssen ma mal luren. Wo müssen ma hin? Also rechts geht's über den See, da müssen ma aber net hin. Wir müssen mal links dere Linie da noch. Was war denn das für e Linie da? Das müssen doch, ach, das is e Stromleitung. Aber eigentlich mal, das sind Schienen oder so. Weil da oben is der Aussichtsturm, seht's en? Da, ich ziel mal auf, gibt's en Headshot, ne? Über die ganze Map. Ja, da werden ma uns auffikämpfen müssen. Ich bin mir net sicher, ob's da was gibt. Haben ma eigentlich genauere Anweisungen? Irgendwie? Haben ma irgendwie genauere? Betritt den verlassenen Staudamm. Ja, dann tät ich sagen, scheißen ma mal auf den Turm da oben, oder? Scheißen ma auf den Turm da oben, gehen ma gleich zum Damm. Das schafft ma. Da gehen ma hin, das schafft ma. Ich drück mal F5 fürs Speichern. Ein bissel speichern. Jawohl. Erst einmal ein Habe die Ehre an die 1000 Zuschauer, die grad da sind. Twitch und YouTube zusammengenommen. Wir spielen heit The Long Dark. Das is ein bissel ein gemütliches Spiel wie sonst. Ich hör mich zum ersten Mal mit dem neuen Headset selber, deswegen schrei ich net so. Das is auch eine ganz tolle Sache. Freut sich das Stimmband, ja? Da freut sich das Stimmband. Vielleicht paaren sie sich und kriegen ein drittes. Das wär mal net schlecht. Dann kann man nämlich, wenn's pressiert, noch lauter Preis noch schreien. Preis noch schreien is wirklich eine schöne Sache. Ganz schöne Sache. Da blüht mir's Herzerl. Da vorne is übrigens ein, sag ich doch, dass da Gleise sin, schau hin. Übrigens, by the way. Herr Huber! Herr Huber, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Ab in den Chat, aber der Huber. So. Kannst du jetzt einmal e Runden chillen? Das is schon wieder der Pfänzl da hinterm Huber. Natürlich is das. Du bist mir sauber abgegangen. Ja, weiß ich net. Ich war die ganze Zeit da. Wo warst du? Herr Jason! Herr Pfänzl, du bist mir abgegangen. Aber hör bitte auf. Hört ihr das? Das is ein ganz verficktes Wolfsrudel. Wie lobt man da noch? Ah, Repetiergerät. Nice. Kann man in einen Repetierer net mehr Kugeln nei tun wie zwei? Das is doch gelungen. Das is doch gelungen, oder? Da kann man doch auch mehr einziehen bis unten durch. Oder braucht man da dafür ein Magazin? Wo han unsere waffennarrischen Österreicher? Dann kann man uns jetzt da natürlich auch umischleichen, aber das dun ma net. Ja, obwohl, ich spar mir Kugeln, hä? Spar mir Kugeln. Und das Wolfsleben is auch was wert, ja? Kann ja der Wolf nix dafür, dass mir Arschlöcher sind. Das is eigentlich, hat irgendjemand diese Wolfsdiskussion bei uns da so im Umkreis mitgekriegt? So, dass der wieder geschossen gehört und dass er so super gefährlich is und was weiß ich. Da hab ich's jetzt, glaub ich, ungewollt ziemlich schön auf den Punkt gebracht. Da lob ich mich jetzt einfach mal selber und klopf mir auf die Schulter. Kann der Wolf was dafür, dass mir lauter Arschlöcher sind? Nein. Es tut mir wirklich leid für den Wolf. Da tut es mir wirklich leid. Flinte ja, Karabiner brauchst du Magazin. Okay, was is das da? Was is das da für Waffen, wo ich da hab? Was tut denn das, Alter? Bin doch stehen geblieben, wenn hinter mir geht einer. Jetzt krieg ich schon wieder Paranoia. Ich glaub, dieses The Beast Inside war net so gut. Hey, Herr Jason! Scheiß di nix, knall sie nieder, so wie mei Spazerl. Was für, du hast dei Spazi niederknallt? Ich weiß jetzt auch net, was ich da davon halten soll, Alter. Weiß ich net, was ich davon halten soll. Aber mir is bei weiter links. Roman! Kannst du mir und meinen Kumpel Domi grüßen? Habe dere! Domi und Beni, glaub ich, war's. Da, wir müssen uns jetzt konzentrieren, weil wir, glaub ich, beim Karabiner is ein, das weiß ich, ein Einzelschuss weiß ich auch, aber normalerweise kann man, der Repetierer, der is ja dafür da, dass, oh, jetzt bin ich runtergefallen, das war net gut. Herr Pfänzl! Repetiergewehr, 10 Schuss, innenliegendes Magazin. Okay. Da is er also, der verrückt gewordene, waffenverrückte Österreicher. Der offensichtlich auch schon wieder. Die Österreicher haben alle zu viel Geld. Ihr habt alle zu viel Geld, Leute. Ich mag schon gar nix mehr sagen. Also ich kenn auch bloß den typisch klassischen K98, der da einen Hax wegreißt, wenn er die trifft. Oh, da unten sind Hirschen, schau. Ah, Hirschen. Was is denn jetzt? Herr Jager! Habe die Ehre, im Vollbier gehabt. Was is denn jetzt? Was is denn, verstaucht Handgelenk? Ich hab überhaupt nix da. Was is denn das jetzt? Ey, Alter, was soll denn der Kass? Schmerzen im Handgelenk und an denen stirb ich jetzt dann, oder was? Da kannst du mich am Arsch lecken. Genesungszeit 2 von 2 Stunden. Ey, ja, das heilt schon. Ich weiß auch net, was da so für Hirschen auf der Straße suchen. Aber gut. Hab di lieb wie bester Mann, mach weiter so. Ich arbeit dran, ich streng mich an. Hoppala, das wollt ich eigentlich net. Warum han da vier Hirschen auf einem Haufen? Ihr braucht net davonlaufen, ich erschieß eich net. Ich brauch eich net. Ich hab Sprite dabei. Und Nuts und Stuff. Hey, ja, ja, Kruzifix. Da gibt's noch einen, der auch so heißt wie ich. Jetzt war ich verwirrt. Ich hab gemeint, eigentlich warst jetzt du, der einen Mitglied-Button gefunden hat. Was mich eigentlich gewundert hätt, wenn du noch net schon lang gefunden hast, weil du in jedem Stream mit, weiß ich net, mir dein Geldbeutel an die Schell schmeißt. Warum auch immer. So, Hirschen, ab vom Hof. Ich weiß nicht, weißt du, was das Faszinierende an diesem verdammten Spiel? Mit dem verstauchten Handgelenk kann ich keine Zweihandwaffen nehmen. Ja toll! Da kommt der Wolf auf mich zu! Checkst das? Müssen wir weg, müssen wir weglaufen, müssen wir außen rumlaufen. Oh, da ist schon wieder ein Leichen. Frenzy! Pff! Für das Model hat's auch noch. Was, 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 was? Für was? Hab ich net gelesen, is mir zu schnell gegangen, Leute. Is mir zu schnell gegangen. Für das Model hat's einen Sechser gegeben oder irgend sowas hab ich gelesen. Bin mir net sicher. Aber merci, Leute, merci. Special Greets. Für das Model von was? Von dem Karabiner, den wo ich da hab. Er schaut ein bissel aus wie dieser britische Garand, net der amerikanische, sondern der britische Garand, den ich aus Day of Defeat zum Beispiel noch kenn. Is auch so ein Einzelschuss-Repetierer, hat auch einen sauberen Bums. So, wir haben ja übrigens da. Ja, ich kann immer noch net erklären, es is in dem Spiel bis jetzt noch nichts passiert, aber ich weiß auch net. Krankenviertler. Was? Lüdelsberger, mal eine blöde Frage von einem Unerfahrenen. Was ist denn der Gichtel? Grüße aus Hamburg. Was soll ich denn sagen jetzt? Weiß ich nicht. Das ist ein Gichtel. Okay. Leute, jetzt chillt halt einmal, was is denn los heit schon wieder, Alter? Stimmt, der britische heißt Lee Enfield. Richtig, korrekt. Herr Warlord, schön gesehen. Was hab ich denn jetzt da drin gefunden? Nix. Herr Pfanzelt. Ich kann, Schande über mein Haupt, ich kann ihn nimmer vollenden. Eine Kuh fliegt übers Dach, dass ich net lach. Und währenddessen, musst du bildlich so vorstellen, fliegt so vorbei und schreit: Okay? Herr Pfanzelt, hör bitte auf jetzt mit den fetten Beträgen, bitte. Bitte. Danke für 2222. Es hat deine Donation mir net angezeigt, ich weiß net warum. So, wir haben jetzt da in irgendeinem scheiß Schupfer drin. Und wie wir sehen, gibt's hier drin nichts. Wir sollten uns einmal konkret an unseren Plan halten und net über irgendwo umeinander strawanzen und irgendeinen Scheiß suchen, sondern wir sollen mal in den Damm hinein. Ja, wir sollen. Carter Dam. This place has seen better days. This place has seen better days. Kann man da reingehen? Bitte sehr. Tight. There must be a key or something around here. Da muss ich jetzt da den Scheiß nach einem Schlüssel durchsuchen. Unloading zone ahead. Das probieren wir doch erst einmal im Fahrzeug, das da so ganz unauffällig umeinander steht. Weil, wenn ich mich richtig erinnere. Tobi! Habe die Ehre, im Vollbier Squad, ab in den Chat, habe der Tobi! Hope nobody needs this anymore. Ah. Streichhölzer gefunden, ne? Da kann man das Auto so ein bissel durchsuchen. Und vielleicht fällt da irgendwo ganz spontan so ein Ding aus. Merci für deine Mitgliedschaft, Alter. Appreciate it. Aber wahrscheinlich han in die zwei Container, was mich so ein bissel anschaut wie verlassene Mitarbeitercontainer. Ja, so eine Art Bauwagen quasi. Herr Pfanzelt! Ja, das ist eine diskrete Donation. Fliegt die Kuh übers Dach, geht der Wind net grad schwach. Er bringt mich einfach über das Jahr später immer noch zum Lachen. Oh, eine Dose Kaffee. Kaffee nehmen wir mit, Kaffee ist wichtig. Oh, da haben wir noch was, eine Tomatensuppe. Ja, die nehmen wir auch mit. Metallbehälter, ich mein, ein bissel schauen müsst man schon. Wo kann jetzt der Schlüssel sein? Also normalerweise tät ich jetzt da so ein Schlüsselbrett irgendwo erwarten, da wo dann der Schlüssel dran hängt, aber offensichtlich nicht. Da hammer noch en Schlafsack und Schund, naja. Kannt aber aa Mosin Nagant sei mit fünf Schuss, mit Mag und ohne Mag aa Schuss. Is das a Mosin? Is a Mosin net diese russische Auto, ja. Diese Trommelmaschinenpistole. Ich glaub, ich weiß net, ob man da MG sagt, das is ja kein Maschinengewehr, net? Das is das, was in Call of Duty 1 gegeben hat. Na, schau her, Torschlüssel des Carter-Geländes. Ja, bitte, danke. Bitte, danke. So, ansonsten, was hammer da sonst noch drin? Irgendwie was Brauchbares, a wenig a Fudder, so, mal was essen und trinken? Na, net wirklich. Ein Müsliriegel nemme mer mit. Weißt, die 10 Gramm, die kemmen mir aa noch grad noch. That'll come in handy. Oh, getragene Arbeitshandschuhe. Beef Jerky. Nice. Was hammer da so? A bissel. Gustl! Merci, Alter. Merci für deine Mitgliedschaft, ab in den Chat, habe dritt, Mister Gustl. Das is so a bissel, mir erinnert das a bissel an so a billig Mountain Dew. Weißt du was, das kosten mer uns jetzt ei. Das kosten mer uns ei, damit mer voll sind. Mosin Nagant, ich weiß ehrlich gesagt net, wie es heißt. Ich weiß ehrlich gesagt net, wie es genau heißt. What have we here? Ah, Nahzeig, nice. So, jetzt kemmer mal in unser Inventar schauen. Und kemmer mal schauen, ob mer da irgendeine Jacken aus. Was hammer jetzt? Nein, Handschuhe hammer gefunden. Da Hände. Jetzt pass auf. Nein, net reparieren, aa net zerlegen, sondern nämlich die anderen anziehen. Ja, die han a bissel wärmer, das sieht man da unten hinter mir, der is ja blöd platziert a bissel, aber man sieht dann halbe so einzelne Kleidungsstücke, die du finden kannst, die sind dann manchmal wärmer und manchmal winddichter, aber dann wasserdurchlässig und machen mehr langsamer und han a bissel schwerer und so weiter. Aber in unserem Fall wärmer ist gleich besser. Verstehen Sie? Denn wir kühlen sehr schnell aus und dann hast du vielleicht nur 2 Minuten in dem Spiel und dann stirbst du einfach. Spind öffnen. Aufstehen. Wir haben ein Brecheisen dabei, eine saubere Brechstang. Ja, da muss aber dann was drin sein. Ja, Kinder, da muss was drin sein. I think I can use this. Eine Wasserflasche. Ja? Leiden, Verstauchungsrisiko. So. Was, was, was? Letzte Donation, aber kennst du die Band Feuerschwanz? Nein, ich glaub net, ich glaub net. Was? Was sind das wieder für Sätze, Leute? Franzi! Franzi, Dankeschön! Ja, Pflanzl, Band Feuerschwanz? Nein, ich glaub net. Ist das sowas wie so in die Richtung Schandmaul? Sagt Schandmaul irgendjemandem was? Ich weiß net, ist relativ unbekannt, in denen Kreisen net unbekannt, wo man das anhört, aber es ist keine Mainstream-Band. Ist das sowas? Falls ja, dann weißt, was Schandmaul ist, falls net, dann kenn ich's net. Jetzt müssen wir uns a bissel was einzimmern. Wir haben schon wieder zwei, schau die Scheiße an, haben wir schon wieder zwei. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Wir haben Pulli gefunden. Dass ich dir sag, den reparieren wir mal. Reparieren. Musst du mich einreparieren? Ja, das mag er, ja. Ein gutes Quante ist die halbe Miete, Alter. Ja, die Richtung geht hin. Okay. Franken, ja, is es, ja, is. Dann kenn ich's wahrscheinlich. Allerdings kenn ich's net so gut, dass ich jetzt Lieder im Kopf hab. Verstehen Sie? Verstehen Sie, was ich mein? Verstehen Sie, was ich mein? Wir müssen uns eine Unterbuchs nähen. Kinder, Unterpümpi nähen. Okay? So. Mag keinen Ton net hören. Wir müssen irgendwas aus dem Inventar rauskriegen. Ich weiß halt net was. Ich weiß halt net was. Frisst man irgendwas? Was frisst man? Na, sauft man? Ich weiß net. Was haben wir da geschissen? Die Salzcracker, die brauchen. Was ist denn das? Rohrkolbenstängel. Die kann ich fressen. Warum? Weg damit. Schund. Beef Jerky. Sollen wir Beef Jerky fressen? Ich weiß es auch net. Oder irgendwas, was halber kaputt ist. Ich weiß doch auch net, wie man jetzt da. Das geschissene Wasser ist so heiß. Ja, da legen wir mal 2 Kilo ab. Das ist doch was. Das ist doch was, da haben wir wieder good to go. So, speichern. Schlüssel haben wir gefunden. Eine in den Damm. Da bin ich jetzt gespannt, was wir da drin finden. Hat eigentlich irgendjemand aufgepasst, was der am Anfang gesagt hat? Was wir da drin eigentlich da sind? Klassischer Birger, du sollst da aufpassen, dabei schaut er bloß so weit und denkt dann, Depp, keine Ahnung. Hirschi! Ich hab schon so lang nimmer vorbeigeschaut, aber servus. Hirschi, das is doch gar net wahr. Ich erinnere mich noch, als wär's gestern. Holy shit. Mama Bär is wütend, Alter. Was is jetzt? Hallo? Sun's setting. It's gonna get a lot colder soon. Unfinished business with the bear, he said. Ja, Alter, bist du deppert oder was? Wo hammer denn jetzt? Alter, spinnst du? Wait. I'm so cold, I'm warming up again. Was is denn jetzt, Alter? Oh. Es is erstens stockfinster, zweitens hammer ausgekühlt ohne Ende. Ich weiß net, warum wir bewusstlos sind, aber bitte lass die Tür uff sei. Dankeschön. Puh. Hello? Anyone here? Funkgerätteile, so, okay. Okay, das macht einigermaßen Sinn. Herr Pfanzl, stop it! Winnie Pooh, bist du. Ich weiß net, manchmal einfach net, was ich sagen soll. Ich werd schon alles seine Richtigkeit haben, Alter. So, jetzt müssen wir mal Licht anmachen. Wir sehen nämlich da herin gar nichts. Und dann kommt das Ganze einem Horrorspiel schon ziemlich nah. Holy shit, hört sich das? Stirnlampen. Ah, fuck, kann man die ausmachen? Ja. Ich hoff, dass in der Lampe, die da liegt. Stellen wir jetzt da her und wenn ich nach links schau. Could end up being useful. Ja, ihr seht es leider net hinter meiner Cam. Diese Anzeige, die is fast voll. Und die, wo ich dabei gehabt hab, die is net voll. So, Funkgerät müssen wir finden. Eine Wollmütze, die nehmen wir natürlich mit, ne? Im Spind werden wir keine Wollmützen net finden. Seems like the quakes did some damage here. Okay. Must be what the old guy meant about unstable. Eine Werkbank, tolle Geschichte. Brandbeschleuniger, den nehmen wir auch mit, den kann man brauchen, bevor es uns wieder erfriert. Was haben wir da? Nix. Wenn du dich duckst, erregst du weniger Aufmerksamkeit bei Wildtieren und kannst unter bestimmten Hindernissen hindurchkrabbeln. Okay, da war ich jetzt grad noch selber draufgekommen. Das ist der Turbinenraum, steht drüber. Control Room. Ja, lass mich raten, da ist wieder zugesperrt und ich muss irgendeine Nummer finden. Was sag ich denn? Raiden! Das war net der Pooh, sondern der Baloo. Winnie Pooh. Hallo, Baloo. Looks like this thing isn't opening unless I can get the power working again. Okay. That's a problem for later. I have to get those radio parts. Warum er jetzt die Lampen ausgemacht hat, währenddessen er sich diese Tasten angeschaut hat, das weiß kein Mensch. Aber das, ja. Also wir müssen den Strom erst mal wieder in Bewegung bringen. Das heißt für mich so viel, wir gehen doch einmal in den Turbinenraum. Ja, da schaut's mich doch gut an. Als wär's einmal Zeit zum Strom einschalten. Oh Gott, da liegt auch schon wieder der Tote. Ich war mich da erinnert, die kann doch niemals gefroren sein, die Leichen. This stuff will come in handy. Gewehrpatrone, eins, zwei, und ein Riegel, nehmen wir mit. Water mains shut off, valve keep clear at all times. Okay. Wow. Spitzenmäßig. In kurz, da geht's net weiter. Pinkelpause gibt's heit übrigens net. Bei dem Spiel brauchen wir keine Pinkelpause. Da versaust jetzt in einer Minute net so viel, dass wir jetzt da wieder 200 Leute verscheichen müssen. Das müssen wir net tun. Wer pieseln muss, geht pieseln. Wer sich eine neue Halbe holen muss, geht sich eine neue Halbe holen. Vielen Dank fürs Zuschauen an euch alle. Vielen Dank für die Donations, die es heute schon wieder einer geschwappt hat. Ich weiß jetzt ehrlich, ich weiß nicht, was das soll, aber herzlichen Dank dafür. Vielen Dank für die Mitgliedschaften. Special Greets an alle neue Zuschauer. Ich bin der Birger, ich bin, der Lift wird halt auch nicht gehen, wenn kein Strom nicht geht. Kruzifix. Ich weiß net, wo ich hin muss. Wenn's eich gfallt, lasst's doch emol en Like da. Schau her, der kost nix. Ja? Das nenn ich eine delikate Donation. Ich muss den Strom wieder irgendwie eischalten, aber wo? Okay, ah ja, da geht nur e Treppen obi un e Treppen aufi. Da mir ja Pro-Gamer in Sachen Horrorspiele san, gehn mir nur Treppen nach unten. Ring, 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 ring. Oh, nein, net löschen! Was, nee, das is wieder, was, diese kreisligen Töne un so en Scheiß, Alter. Was is? Da geht's doch aa wieder net weiter. Das schaut doch mal relativ technisch aus da. Da kann's doch einfach e Funkgerät geben, dann gehn mir einfach wieder. Erste-Hilfe-Station. That sounds like what the trapper needs. Ah, klingt genau nach dem, was der Fallensteller braucht. Netter Fallensteller. Die Türen kann ma offensichtlich net aufmachen. Da muss doch irgendwas dabei. Ja, Funkgerätteile wieder. So. Brechstange hammer schon, brauchen mer net. Holzstreichhölzl, ja, nehmen mer mit. Excellent. Ah, die goißen mer uns emol ei. Goißen mer ei. So, Werkbank. Weiß jetzt aa net so hundertprozentig, was ich mit dene scheiß Teile tun soll, Alter. Gewehrpatronen, bla bla bla. Was soll ich damit? Check ich net. Versteh die Frage net. Hammer uns emol e Müsliriegel ei. E wenig e Müsliriegel. Tut mir leid, ich versteh's net, ich versteh's net. Da liegen jetzt diese Funkgerätteile umeinander. Ja, und? Jetzt soll ich's Funkgerät richten. Schau ich aus wie e Verwaltungsraumschlüssel. Kimmt dann nach The Beast Inside eigentlich das dritte Kapitel von Visage oder hast du irgendwas anderes plant? Das dritte Visage-Kapitel existiert noch net. An alle, die immer wieder nach Visage fragen. Wenn Visage Kapitel 3 released wird, dann wird sowieso Kapitel 3 bis 5 gleichzeitig released, laut die Visage-Entwickler. Und selbstverständlich spielen wir das dann. Is ja wohl sowieso klar. Aber meines Wissens gibt's, benötigt Schlüssel zu. Ich bin mir net so hundertprozentig sicher. Gehn mer mal grob durch, was mer alles craften kannten, auf gut Deutsch gesagt. Craften, auf gut Deutsch gesagt. Eine Dose Schießpulver, brauch ich net. Fackel, Gewehrpatronen, Kugeln, Revolverpatronen, Schlingen, Verband, zubereitete Hagebutten. Zunderbündel. Das hilft uns alles einen Scheißdreck weiter. Das hilft uns alles einen Scheißdreck weiter. Ich weiß net, was mer tun müssen. Ich sag das, wie's is. Keine Leiden, uns geht's eigentlich im Grunde ganz gut. Bla bla bla. Gibt's da irgendwo? Finde medizinische Vorräte für einen Pelzjäger. Das hilft uns alles nix weiter. Da muss irgendwo en Schlüssel oder so geben. Also ich mag da jetzt aa net an jeden scheiß Schlüssel durchsuchen, weil du bist ja deppert. Excellent. Ich darf nix mehr looten. Ja, wie soll ma jetzt das finden, bevor das Licht ausgeht? Ah, zerknitterte Notiz. Vielleicht können wir da was rausfinden. Die Schrift dieser Notiz deutet darauf hin, dass der Verfasser in Eile war. Ich habe sie in der Höhle versteckt. Geh, was, aus dem Damm und dann den Fluss entlang. Bei einer Lichtung mit einem Hochsitz findest du eine Höhle. Na, ich glaub, der möcht mich trollen, oder? Ich glaub, der möcht mich trollen. Der Birger is so aufgeschmissen, die kriegt mich nimmer. Was soll denn das heißen? Ich hab doch e Brechstang dabei. Warum kann ich den Spind net einfach aufbrechen? Ärgert mich. That'll come in handy. Da gibt's so viel gute Sachen, oder? Ich bin so ein Loot-Geier. Ich bin doch so ein Loot-Geier. Fix. Die müssen wir abnehmen, die ist schwer. Die ist schwer, die bringt uns um. Die bringt uns um. Gebt's mir mal Tipps, wo ich hin muss. Ja, sonst irren mer da nämlich noch bis um, ja, mindestens bis um 10 im Kreis rundum. Sag ich schon, okay, geht's da noch, da geht's ja noch weiter. Ja, mir haben auch noch net einmal alles angeschaut. Mir haben auch noch net einmal alles angeschaut. Da geht's noch weiter, da geht's wahrscheinlich net eini. Lass mich raten. Tolle Sache das. Geh ins Menü auf den Amboss. Amboss? Ja. Wow. Welch Offenbarung. Was tu ich mit dem? Was tu ich da? Ich kann ja nix machen, Brudi. Ich kann ja nix machen, Brudi. Ja, wieder aus. Da müssen mer irgendwo Schlüssel und so en Scheiß finden. Und ich glaub net, dass die einfach im selben Raum da irgendwo versteckt sind. Was war denn das für en Blödsinn? Man kann diese Türen da net aufmachen. Was? Rechts sind Anforderungen. Was? Ja, das sind Anforderungen für e Dose Schießpulver. Was soll denn der Scheiß? Der möcht, weiß ich net, funkst du mit Schießpulver? What? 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 Also, was is es? Was? Geh im Menü auf Amboss, schaust da an, was net, was da is und geh weiter. Was? Was? Wo? Ich versteh, ich weiß ich net. Da reden sie aber gescheit daher und dann labern sie nur ahnungslosen Schwachsinn. Ihr Spackos! Also, weißt, manchmal frag ich mich schon. Alter, Mister Black Flag, was soll denn das lesen? Du musst den letzten Mann mit, ja, das weiß ich. Ja, weiß ich auch, der Schlüssel für den Kreuzschrank ist in irgendeiner Schublade oder so, ist schon. Okay, okay, danke schön. Das hätte keine 10 Euro kosten müssen. Dankeschön. Dann werden wir mal die Schubladen durchsuchen, Kinder. Schlüssel ist im Erdgeschoss, schreibt da wieder einer. Ich glaub auch net, dass die im selben Raum. Aber Mister Black, merci, merci, merci. Das hätte net 10 Euro kosten müssen. Wirklich net. Aber gehen wir mal nochmal runter. Ich glaub nämlich auch, dass der irgendwo da liegen, Cracker. Lecker Cracker. Lecker Cracker. Ich glaub auch viel eher, dass der vielleicht sogar im Eingangsbereich da irgendwo umeinander liegt. Weil, why not, Alter? Why not? Da schauen wir jetzt einfach mal da rein. Kong, dong, dong, dong. Alter, kennst du mich noch? Ich hab mich mal gefragt, ob ich in deinem Bett schlafen darf, wo ich mich net schmeißen hab. Du glaubst es nicht, ich hab schon wieder. Ja, weiß nicht, dann glaub ich, sollst du mal zum Doktor gehen. Unten hängt ein Schild, wo die Station ist, wo der Schlüssel ist. Was? Wo? Löschen, platzieren. Praterstaudamm. Hilft mir net weiter im Leben? Ich weiß es auch net. Das was, kann das was? Nein. Vielleicht liegt er aber im Scheißhaus. What the? Okay. Okay. Aha. In irgendeiner Schublade. Oben irgendwo. Ihr Obernasen! Dammnotiz: Der Waldflüsterer. Jackson hat hier in der Gegend ein paar Wölfe gesichtet und letzte Woche sagte Emily, dass sie einen Bären beobachtet hat, wie er um das Lager streift. Ich bin noch nicht davon überzeugt, dass das nicht nur diese Schläger von Briar House sind, die uns verjagen wollen, aber halte zur Sicherheit lieber diese Leuchtpistole in Griffreichweite. Eine bessere Waffe haben wir leider nicht. John. Okay. Thank goodness. Nicht schlecht. Ach, das sind die Patronen. Da, wo wir schon ein paar gefunden haben. So, jetzt haben wir gnadenlos, gnadenlos überladen. Irgendwas sollte man eigentlich schon wieder wegschmeißen, aber das tun wir jetzt halt net, weil wir können alles brauchen. Wir können alles brauchen. Wir können mal wieder ein bissel was wegessen und trinken. Da hauen wir uns jetzt mal ein wenig Sprite ins Gesicht. Ein wenig Sprite, ne? Nice! Und ein bissel was zum Essen haben wir auch noch. Ja, das tun wir irgendwie so ein Kilo von dem Scheiß da her. Ein wenig, haust du mal ein Kilo Pfirsich in Pfotzen, dann ist es gut. Haben wir schon gefunden, den Schlüssel auch. Also die haben wir erst aufmachen müssen, oder wie hab ich das jetzt verstanden? Naja, sag ich doch. Weil da sag ich noch spaßeshalber, vielleicht liegt er im Scheißhaus. Und da liegt er halt wirklich drin. Ich weiß auch nicht. Manchmal frag ich mich schon, oh, wieso, dass ich eigentlich frag. So, wie is jetzt do gleich widder uffgegangen? Do, mein ich, müssen mer durch, müssen mer uff. Jetzt, ja, mache mer gleich mol mit dem Verwaltungsschlüssel, schaue mer mol gleich, was do los is. Na, do geht's obi. Ich bin sicher in einem Orientierungsloch, also der Vollspacko, das echt nicht zum Aushalten ist. Der Schlüssel für den Erste-Hilfe-Schrank ist in der Erste-Hilfe-Station. In dem Raum, wo du die Funkgerätteile gefunden hast, hängt an der Decke ein Schild, wo die Station ist. Okay, das is ein diskreter Hinweis. So, wenn ich jemals do widder hiefind, do is uffgegangen. Dann hilft mir das vielleicht auch weiter in meinem Leben. Gute Sache. Wundervolle Sache. Aid Station, Aid Station. Ja, das is schön. Jetzt mol langsam. Jetzt gehn mer erst mol in das Verwaltungs-Ding und dann schaue mer weiter, was mer do drin so finden. Ja? Was hammer jetzt? Dialog? Ja, schön. Sehr schön. Hallo, mein Name, Bürger. Schlüssel zum Medizinspind. Easy. Easy, Brudi. Küss dein Auge. Danke für deine Tipps. Ein Wartungshinweis am Dammaufzug. Wartungsanweisung des Carter-Staudamms. Der Aufzug zickt wieder herum. Wir haben die Mechanik geprüft. Sie scheint aber in Ordnung zu sein. Muss ein Fehler in der Elektrik sein. Behalte sie im Auge, sonst gelangt niemand mehr in den Turbinenraum. Zudem müsste man sonst sehr lange laufen, um den Kontrollraum zu erreichen. Wow, netter Hinweis, da freu ich mich. Oh, do hammer widder. Kennt ihr euch an den noch erinnern? Kennt ihr euch an den noch erinnern? Müssen mer so lang dran, bis es klack macht. Okay, hat nicht funktioniert. Müssen mer's. Erstes Schloss, genau. Zweites Schloss. Mal wieder in die andere Richtung. Der geht aber ziemlich easy auf, Alter. Alter, Hashtag Pro-Gamer, Bitch. Was is denn jetzt? Hab ich jetzt am Schluss zwei Draht? Ja, toll. Es is doch aufs erste Mal viel. Es is aufs erste Mal viel schneller gegangen! Das war doch schon off, das Ding! Mein Kruzifix! Hey, irgendwo bei 8 halt. Mein Gott, ich flipp aus. Flipp aus. So, eins. Oh, mal ein bissel langsamer. Was mit Geduld und Spucke? Ein wenig Geduld und ein wenig Speiberling. Ja, es is das zweite Schlössl, aber jetzt in die andere Richtung. Was denn? Ich hab doch eh alle drei. Was möcht denn das Spiel von mir? Fick dich doch. Da, Schlüssel 1, dann hammer irgendwo bei 50 oder so. Ja. Und jetzt wieder bei 5. Mein Gott. Mein Gott, Alter. Weißt du, kann man auch Zeit schinden. Signalpatronen. Perfekte Gewehrmunition. Notfallspritzen. Nice, Alter. Fuck, mir geht's Licht aus. Oh, oh. Chekhov, mir geht's Licht aus, dann seh ich nix mehr. Ah! Jetzt müssen mer uns schicken. Jetzt müssen mer uns schicken auch noch, Alter. Ja, durchsuch. Nicht umeinander spacken, such. Oh, fuck, Alter. Mettwurst Kaiser vergelt's Gott, 3 Euro und 1 Cent. Willst du bloß gerade mal am Sack gehen? Was? Toll! Medizinische Vorräte. Strength antibiotics and very strong painkillers. Dangerous. You can get hooked on this stuff. Merci dir, Alter. Let's hope we don't need it. Bring die Medikamente zum Pelzjäger, bevor er stirbt. Jetzt müssen wir den ganzen Scheißweg da wieder zurücklaufen in der Finstern. Möchtest mich du vielleicht vollkommen an meinem Penis penissen? Was tu ich denn jetzt? Lichtquellen. Ah, die Magnesiumfackel. Gut, dass wir noch eine dabei haben, aber ich glaub, das machen wir mit einem Zündhölzl, Alter. Da finden wir schon raus. Und schon hat's ein Horrorspiel-Flair, Alter. Schon hat es einen Horrorspiel-Flair. Wir müssen auf all... Wie lang hält denn das geschissene Zündhölzl? Ich kann nichts sehen. Ich dät ja vorschlagen. Jetzt schauen wir mal, wie die Lage da draußen ist. Better check in on that old trapper. Alter, wie sollen mir das da jemals überleben? Wie sollen mir da jemals nach Hause kommen? Was ich dir sag, pass mir auf. Machen wir erst mal noch ein Zündhölzl. Ja, spack net lang umeinander, zünd ein Zündhölzl dann. Nehmen wir mal vielleicht unsere alte Lampen. Platzieren. Die stellen wir jetzt mal da her. Schublade, leer. Sturmlaterne. Tragen. Da ist noch ein bissel was drin. Weißt du, was mir da jetzt dän? Mir schlafen jetzt, bis hell wird. Das ist der Plan. Da herin bleiben wir nämlich warm. Spätestens, man sieht da rechts oben, da über mir, sieht man, dass das Nacht ist. Jetzt schlafen wir einfach mal 4 Stunden. Ja? Jetzt schlafen wir einfach mal 4 Stunden und schauen wir, was passiert. Weil wir werden schon nicht aushungern, warm bleiben wir da drin. Ah, dann bleibt alles cremig, sterben wir nicht. Wenn wir mir jetzt allerdings den Weg zurückschaffen zu dem Typen, das ist wieder eine ganz andere Hausnummer. Wie spät? Die Sonne geht gerade erst auf, schlafen wir nochmal 4 Stunden. Siehst, und schon haben wir's ausgesessen. Schon haben wir's ausgesessen. Schön. So, Schlafsack, aufheben. Jetzt, mein ich, hauen wir uns erst einmal ein wenig ein Getränk ins Gesicht. Ja, damit wir wieder voll haben, dann essen wir eine Kleinigkeit. Ja, da geht ja nur ein Getränk ins Gesicht. Ja, ich hab kein Problem damit, dass wir voll sind, weil ich glaub, wir werden jetzt die Bekanntschaft mit Mama Bär machen. Mama Bär. Uh, geschmackloser Schokoriegel. Das muss aber geiler Scheiß sein. Nuts and Stuff heißt er. Nuts and Stuff. So, wie, tu jetzt ihr Gewehr her? Tust du mir das Gewehr her? Ich hab das Gefühl, wir brauchen ein Gewehr. Kann man da irgendwie die Sensitivity umstellen? Steuerung, Mausempfindlichkeit beim Zielen, ja, machen wir gepflegte 10 %. Viel besser, viel besser. Schauen wir mal. Ja, und schon hat man Kontrolle über diese Geschichte. So, wir müssen mal zurück. Da, mein ich, werden wir uns wieder von Gebäude zu Gebäude hangeln müssen, so wie ich das sehe. Vorausgesetzt, der geschissene. Das ist ja der Sturm vorbei schon hier, aber wieso erfrieren wir so schnell? Das wundert mich. Ja, Kinder, hinterfragen wir lieber nicht, verpissen wir uns lieber. Verpissen wir uns. Bärle ist irgendwo da herin umeinander gesteppt, drauf geschissen. So. Dann wir das Tor lieber mal wieder schließen, nicht, dass das Bärle rauskommt. So, los geht's. Unlanding zone ahead. Jetzt können wir da schauen, wir können einfach ganz gepflegt den Gleise nachgehen. Und da werden wir jetzt auch einmal laufen. Da werden wir jetzt auch einmal sprinten, weil ich so das Gefühl hab, dass wir mir nämlich sonst so massiv ausköhlen, dass wir sofort. Bist du deppert? Es tut mir leid, Wolf, aber das wollte ich nicht. Ich will das nicht. Ich mag das genauso wenig wie du, aber ich hab's tun müssen. Es tut mir leid. Press F for respect. Na, da geht natürlich unsere Ausdauer flöten, das ist auch klar. Wir haben sowieso generell Ich hab immer nur Schiss vor dem scheiß Bären. Was haben wir da? Eisenbahnladeplatz. Ja, das ist mir alles völlig Banane, Alter. Ja, sprinten, das muss schneller gehen. Ja, der gute Pelzjäger, der liegt im Sterben, wir haben seine einzige Hoffnung. Das ist so, das ist wirklich. Oh, was haben wir da gefunden? Ja, was haben wir da? Energieschwäche. Ja, schau mal, ja, looten, looten ist gut. Nuts and Stuff. Looten ist immer. Oh, oh, oh. Oh, oh, Nuts and Stuff. Also jetzt schauen wir mal, wir können uns nämlich vielleicht besser equippen. Schauen wir mal die Hose. Haben wir perfekte Arbeiterhosen gefunden, die viel besser ist wie unser alte. Too heavy. Ach, too heavy, Alter. Scheißdreck. Wir ziehen jetzt die neue Hosen an, so schaut's aus. Neue Hosen. Und da schauen wir mal, ob wir ein bissel was reparieren können. Haben wir nicht? Ja, da brauchen wir Stoff. Ja gut, dann lass ma des doch amal so an, wie's do is, hä? Des mein ich, des mein ich is besser, des mein ich is besser. Mit der friern ma so schnell. Nix drin? Okay. Also, weil ich schon wieder im Chat so immer wieder die Frage les, um was geht's hier? Das ist sehr schwierig zum Erklären. Es ist im Grunde ein Survival-Spiel mit sämtliche Survival-Mechaniken, die man so kennt. Hunger, Durst, Ausdauer, Wärme, Craften, Looten, Durchsuchen, Naturbedrohungen in Form von Viecher, Wölfen, du kannst jagen, du kannst fischen, du kannst weiß der Geier was alles machen. Aber es ist auch eine Story dahinter und wir haben einen Buddy, der von einem Riesenbären angegriffen worden ist. So, Wolf, das ist eine nette „Ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an“-Vereinbarung, okay? Ich geh ganz links außen, du sagst, es tut mir leid, Wolfi. Hau ab. Hau ab. Hau ab, ich mag dich nicht erschießen, ich will nicht. Geh weg. Ich lauf einfach. Ich lauf davon. Kimmt er schon? Kimmt er jetzt oder kimmt er net? Verpiss dich. Ja, wenn er kimmt, dann hör ich ihn schon. Oh Gott, wir haben ja jetzt erst bei die Züge. Wir haben noch ziemlich weit. Das heißt, wir müssen wieder in das Bürogebäude, müssen wir uns wieder aufwärmen. Das hilft net, sonst überleben wir den Tod net. Der Herr Janker schreibt: Was war dein Zuschauerrekord bei welchem Stream? Mein Zuschauerrekord war bei Cooking Simulator, glaub ich. Und da waren's 2200 Leut. Jetzt grad sind wir 980. Für die Leut auf Twitch, die sich grad fragen so, was redet der für en Scheißdreck? 980, wo? Ich stream gleichzeitig auf YouTube. Da ist meine Community. Und parallel auf Twitch. Da ist eine zweite, etwas kleinere Community. Was hat denn der Wolf für ein Problem? Mann, ich mag dich nicht erschießen, Wolfgang. Jetzt chill einmal. Bleib jetzt einmal da hinten, ich hab da nix da. Hau ab! Ich mag dich nicht erschießen. Ich geh jetzt da unten in das Häusl rein und du holst die Fotzen. Und das Spiel mit dem Gackelschwein und dem kleinen Jungen. Was war mit dem? Das war gut. Das war ein sehr gutes Spiel. Das war A Plague Tale. Das ist auch schon wieder fast ein Jahr her. Da kriegst du echt einen Vogel, Alter. So, ab in die Bude. Ab in die Bude, wir müssen Feier machen. Wolf, ich mag dich nicht erschießen, deswegen spring. Oh shit, ich kann nicht mehr. Kann nicht mehr sprinten. Wir gehen jetzt in die Bude rein und dann soll es uns besser gehen. So. Ja? Also da waren auch viele Zuschauer bei A Plague Tale. Ja, es sind immer, ganz ehrlich, es sind immer viele Zuschauer da. Und das soll sich jetzt nicht anhören als, oh, schau dir her mal. Er hat immer viele Zuschauer, der feine Herr. Sondern ich bin selber fasziniert, dass das über ein Jahr lang ihr immer noch Bock drauf habt. Uh, der gefrorene Angler, schau hin. Ein Lehrbuch über das Eisfischen. Nice. So, ich tät sagen, wir schlafen jetzt da herin ein Stündel, dann kann sich nämlich da draußen dieser Wolf schleichen. Und mir haben wieder warm. Das ist gut. Warm ist gleich gut. Ja, das killt die in dem Spiel so schnell, dass es ein Witz ist eigentlich schon fast. Haben wir schon wieder voll, ja, Schlafsack, den nehmen wir natürlich mit. Too much stuff to carry. Was hab ich denn jetzt da? Ich hab grad Nachladen gelesen. Dann hab ich gedacht, ich lad einmal nach. Hab ich jetzt halt. Nein, nee, fehlt nur Schuss drin, Alter. Einer fehlt nur Schuss drin, Alter. So, dann speichert man, wenn wir draußen sind, vielleicht auch mal kurz, was das so ist für die Katz. Wolfgang, du hast dich auch geschlichen? Ja, passt. So, wir müssen mal weiter den Schienen folgen, um zu unserem Kumpel zu kommen. Können wir leider nicht so lang. Was ist deine Lieblingsplattform? Wie meinst Plattform? Sowas wie Steam. Falls ja, Steam. Ansonsten, falls du's Zocken meinst, was für eine Plattform mir die liebste ist, PC. So, jetzt müssen wir dann rechts abbiegen. Die Feistlinge am Sessel hab ich gesehen, aber ich kann nichts mehr mitnehmen. Herr Freaky. Ich habe es gesehen. Ich kann keinen Loot mehr tragen, das ist nicht gut. Das Problem ist, ihr habt zu viel Gewicht dabei. Wenn du zu viel Gewicht dabei... Konzi! Dann kriegst du erst einmal hier die Tröte. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat. Habt, Herr Konzi! Los geht's! Los geht's! Das Gewehr weg, du hast keine Handschuhe. Jetzt hab ich e Pistolen. Keine Köder im Inventar. Was? Ich weiß nicht, wie man das wegsteckt. Auf H. Hab ich's jetzt einfach am Boden geschmissen oder hab ich's schon noch dabei? Ja. Weiß ich nicht, ich glaub, es ist aber eher ein Grafikfehler, dass da keine Handschuhe angezeigt werden. Was? Schauen wir mal, wo wir sind. Ja, immer gradaus. Wir müssen mal weiter in die Hütten, bevor wieder der scheiß Sturm anfängt, weil sonst sind wir gefickt, Alter, gefickt! So richtig gefickt, Alter. So richtig gefickt, Alter. Lol. The lulz. The lulz are real. So, müssen wir uns jetzt den Berg da uffischinden. Hab ich das richtig verstanden? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Der Matthias Schwertfirm, wo gibt's das Headset? Beim Thomann. Ganz ehrlich, das hab ich mir aus musikalischen Gründen gekauft. Nicht fürs Zocken gekauft. Das ist kein Surround-Headset, kein Gaming-Headset, lasst das schön bleiben. Ich mag da auch keine Werbung nicht machen für irgendwelche Headsets oder sonst irgendeinen Scheiß. Wenn ich Werbung bei mir mach, dann vielleicht alle 3 Monate mal für mein Merch, aber das war's dann. Und weil wir grad dabei sind, es gibt 20 Prozent auf alles. Hab ich heut erfahren. Von 8. bis 10., glaub ich. Weiß ich nicht, wer zu Weihnachten nicht zugeschlagen hat bei die 15 plus versandkostenfrei. Das ist quasi der Weihnachtsrestelverkauf, wen das interessiert. War's auch schon wieder. So. Ja, immer gradaus, Alter. Das ist so seltsam an dem Spiel. Es passiert eigentlich die ganze Zeit so wenig und ich weiß überhaupt nicht, was mit mir eigentlich deren, aber ich weiß nicht. Blub, schaust auf, du, ist 9:30. Ich versteh's nicht. Der Ganz fragt mich, was ist deine Meinung zu Xbox und PS4? Mittlerweile han mir die Lebenszyklen einer Konsole zu kurz geworden. Ja, ich bin aufgewachsen mit einem ab Nintendo Entertainment System. Und ich rede von Nintendo Entertainment System und nicht vom Super Nintendo, okay? Und da waren halt einfach einmal die Lebenszyklen einer Konsole bei 8 Jahren. Ja, PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3. Seit der PlayStation 4 und Xbox One, ich weiß gar nicht, wie die aktuelle Xbox heißt. Ich glaub One, oder? Ist ja eh egal. Ich hab keine, deswegen weiß ich's nicht. Wird alle nach 4 Jahren eine PS4 Pro oder Xbox One Pro oder was weiß ich rausgehaut, wo ich mir denk so, WTF, Alter, muss ich mir jetzt schon alle 4 Jahre scheiß Konsole kaufen? Nö. Da investier ich lieber 500 Euro mehr. Das klingt nicht ganz, aber ist egal. 500 Euro mehr in einen anständigen PC und hab eine Maschine, mit der ich arbeiten kann. Und es gibt nur ganz, ganz, auf der Xbox gibt's sowieso keine Exklusiv-, also bevor ich mir eine Xbox kauf, kauf ich mir einen PC. Das kann ich auch nur jedem raten. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, warum man sich eine Xbox kauft und keinen PC. Das versteh ich nicht. Aber ist ja wurscht. Und es gab halt auf der PlayStation ein paar Exklusivtitel, die mich interessieren taten, so Uncharted et cetera. Aber für drei, vier Spiele kauf ich mir keine Konsole nicht, Alter. Haben wir da? Schön, haben wir's auch wieder. Manche haben beides. Du, da hab ich überhaupt kein Problem damit. Oh, jetzt müssen wir stark sein. Jetzt wird unser Body healed. We heal our body. Alle, haust das ja ein ins Viech! Oh, Sebi! Shit. Oh, that smarts. Merci, aber wie steht's? Ab in den Chat, hab ich dir, Sebi. You're pretty banged up. You're probably a bit delirious, too. I just gave you a shot of some heavy antibiotics. Might feel funny for a while, but it'll help. And you're gonna need some time to recover. Time? We don't have time. We need to get a message out. It's important. Message? You mean to your friend, asking for medical help? Never mind that. Help me up so I can look at the radio. Let's see if the parts you brought back are any good. Hey, ich hab Funkgerätteile dabei, Brudi. Küss dein Auge, Digga! Das wird auch nie langweilig. Das is a Guter. Jetzt, wenn der mal weiß, wenn der Beizjager net weiß, von was das er schmatzt. Oh, Mister Traven, ja, da hast du recht. That's a military shortwave, isn't it? Maybe. I know a bit about radios. Genießen wir die Cutscene. That's not like any surplus I've ever seen. Ah, damn it. Well, parts look fine. So, whatever's wrong with the radio goes deeper than that. What could it be? Something to do with the power. Fuses. Transformers, maybe. Da müssen wir mehr Teile fürs Funkgerät suchen. Bigger problems to deal with first. That bear's out there, hunting us. Naja, so hart hat uns jetzt der Bär aa net verfolgt, ich hab en kein einziges Mal gesehen. Er is ein cleverer alter Bastard, so grantig gleich. Getting supplies, finding help. Eventually, he'll either get us or starve us out. Verhungern? Alter, hast du mal in meinen Rucksack eingeschaut? Da han so viel Sprite drin, die saufst du zweimal in deinem Leben. I gotta lay down. Help me back to the bed. Ja, jetzt chill mal ein wenig in deinem Bett drin, guter Mann. Hirschi, vergelt's Gott, ja, Alter, das heißt Digging. Stimmt, Entschuldigung, mein Fehler. Entschuldigung, mein Fehler, das heißt Digging. Hütte des Pelzjägers. So, was is jetzt da? Was is unsere Aufgabe? Guter Mann. Da, muss ich jetzt nochmal zu dem Damm zurückgehen. Bist du völlig bescheuert? The dam was pretty busted up, like you said. Place was cracked open by the quake years ago and never recovered. Was already half dead at the time. Wolfi, wir sind hier. The dam dates back to the 60s. Industrialists from the mainland wanted to use it to power a mining town he was planning to build. But the bottom fell out of the price of coal, and he had to abandon those plans. Some fool tried to get it running again in the 80s. But then the forest talkers got involved, and that was the end of it. Wer han d'Waldflüsterer gleich wieder? Hab ich wieder net gscheit gelesen, gell? Pretty sure the quakes finished the job once and for all. Ah, man kann ja da noch fragen. So, who are the forest talkers? Who are the forest talkers? Eco-terrorists. Ökoterroristen! Ah! Hippie-Fritzen! Depends on who you talk to, I guess. Why are they out here? Well, they've been active for years. They come and go. Mostly here to throw a wrench in the works for a variety of resource projects, mining, forestry mainly. They want Great Bear to remain a pristine wilderness. You don't sound like you agree. Oh, I've no love for industry. But this is the way of the world. Das einzige Ziel, was du drüber hinausgeschossen bist, ist dein Bart, guter Mann. Dein Bart! Nothing much you can do to stop it. Well, judging by what I saw in the dam, I'd say the forest talkers are still active. Well, that's good news for you. Keep your eyes open for supply caches they might have left behind. Mich tät so viel interessieren, was da genau überhaupt passiert is. Warum han da alle tot? Warum han da alle 10 Meter irgendwelche eingefrorene Leichen und WTF, Alter? Ich glaub, wir müssen den Bären killen. Ich mag net. What's this unfinished business between you and the bear? Alter, grantiger Teufel bist du halt. Me and the old bear. Der möcht auch noch leben, Alter. We make a little trade. And what do you trade? Ein Stück Leber. Each other's blood, mostly. Sounds like a losing proposition. Oh, I'm sure it will be. For one of us. Ist das Solid, ernsthaft? Wie wird das jetzt schon? Der Shockwave Chris. Die Stimme vom Solid Snake hat der, ist das die Originalstimme vom Snake? Echt? Ich hab, glaub ich, ich hab nur Metal Gear 1, 2 und 4 gespielt und 4 net ganz durch, deswegen kann ich mich an die Stimme nimmer erinnern. Aber gut. Ich hab keine Ahnung, was wir da sehen. The main reason I'm out here is Ah ja, wir suchen natürlich unsere Frau. Unsere Ex-Frau. Warum auch immer. You won't find too many people out here. That's kind of the whole point. This is someone important to me. A woman. She may have passed through here a few days ago. She might have been injured. What makes you think she came through here? She passed through the tunnel leaving Milton, but then I'm not sure. Well, the roads from Milton don't lead this way. Wherever she's headed, you'll have to cross the mountains to find her. Not an easy path, even for the most experienced outdoorsman. I'll do whatever it takes. Well, you won't get far with that bear on the prowl. What we need is to get my radio up and running, so we can find out what the hell is going on. Maybe someone out there has seen your friend. Ausdauermühle? What? The woman I'm looking for. She might be on her way to a place called Perseverance Mills. You know it? Yeah. Shit nothing town, north part of the island. Sounds about right. Yeah, I know it. Müssen wir jetzt wieder da uffilaufen? Möchtest du mich verarschen? My passenger and I, when we crashed. I need to find a way to get there, or contact her. See if she's all right. You sure she's alive? Yeah. I'm sure. Well, normally I'd make some calls on the old shortwave. Whole area's been damn quiet since those lights in the sky. Even the wildlife's acting strange. Okay, okay. Lichter am Himmel, was? I might have an idea. Idee. Idee, Fragezeichen. You said you had an idea. What do you have in mind? Well, it's a long shot. Ja, na, net noch mehr Gschichten, Alter. Nikolaus, jetzt mach mol hie, komm. I'm listening. This shortwave. I use it to keep an ear open for what's going on. So how do we get the radio working? There's no reason I can see why it shouldn't be working. Well, what about more parts? Or another radio? We might find another radio. Müssen wir wahrscheinlich auf den Turm, den wir unterwegs gesehen haben. 100 Pro. Problem is, it's no use with the old bear out there. Ich mag den Bären aber net töten müssen, ich will net. Your path to a working radio and our survival is through that bear. We have to find a way to deal with him first. Na, wieso denn? Dann schießt er mal. Oh Mann. Ich mag net, der schießt, ich mag net. Ich will net. Okay. So we have to deal with the bear. But you're half dead, and rifle shots don't seem to do much. So... That's because the old bear, he's special. Das ist Special Bär, das ist der, weiß ich net, der Raumfahrer-Bär. Der Yogi-Bär. But I've never encountered anything quite like him. Special bear like that needs special magic to... Ah, vielleicht bin ich aber der Harry Potter. Bitch. Magic? Don't worry, I'm not delirious. I don't mean literal magic, but we need the old knowledge, the old ways. Was hat er denn jetzt genommen? Eine Schaufel? What do you have in mind? Ein Holzstecker, möchtest mit dem da schlagen, du Zipfel? Ein wenig nochhorzen. Ein wenig nochhorzen. Freilich, horzt ein wenig ein, Nebel. Ja, freilich. Spence. Story goes something like this. Na, Alter, jetzt sind wir keine Legende auch noch. Spence shows up and sets up his claim shanty with his young family in tow. For generations, the family had been traders in the Hudson's Bay Company. Old voyageur stock, they say. Hard people. Survivors. Okay, vielleicht ist es ganz interessant. One day, a bear shows up and menaces the homestead. Spence takes a shot at the bear, but it doesn't seem to do anything. Bear wanders off, but Spence's wife, she takes a turn, slips into fever. For days, delirious, she screams about the bear. Local doctor can't do a thing for her, neither can the priest. Ah, wer hätte das gedacht, der Priester kann nichts machen. Hired hand goes missing. Scheiße, aber. And they find him. Just a body. Ravaged. Ravaged. Spence fears for his wife and kids. He's convinced some evil bear spirit is trying to kill them. Revenge. Das ist der Udyr, Alter. Slight in the past, maybe. Something in the family history. Spence gets Der Udyr hat Leit geschlacht. Oder der Schweinebärmann. Muskeg and tracks something big for days. Eventually corner it. Ah, it's a big son of a bitch. Gibt's einen Udyr in LoL überhaupt noch? Ich hab keine Ahnung. Biggest bear they'd ever seen. Man-killer. Story goes, they empty their rifles into the bear and it just walks away. Like it's made of stone. They call it the demon bear after that. Oh my God. She's dying now. The demon bear. Spence believes the bear's evil spirit is killing her, eating her soul. He can't get anyone to join him on another hunting party. They know rifles don't work. So he forges a spear. Like a boar spear, but bigger. From some old Hudson's Bay trapper's wisdom, apparently. Der Typ ist von der He goes out into the muskeg, disappears for days. And then one morning, the wife's fever breaks. But nothing something from Spence. Some men go out looking for him, and they find him half dead, blood all over him, body torn almost in two. The bear's work. Brauchen mehr Stun gegen den Boy. The last thing he says is, "Spear stole the bear's soul." Ignite, glaub ich, hilft aa nix. My wife is now free. And then he's gone. So, Ich glaub, es is über seine, ich glaub, der Bär is der Main Tank. Did he kill the bear? Nobody knows. Never found a carcass. They buried Spence, took the spear back and hung it over the mantelpiece in the Spence homestead. Never saw that bear, or any other, again. Years later, after the Spence family faded to obscurity, wealthy land baron bought the spear to hang in his hunting lodge. Just so he could tell that story, I imagine. So, do you believe it? Also, The story of the demon bear and the spear stealing its soul? Kannst weglaufen. Alter, am Udyr laufst du net weg. Of course not. I might spend all my time alone in the wilderness, but I'm not crazy. Vielleicht is der Bär aber aa gar net der Udyr, vielleicht is er der Udyr. Old stories sometimes have truths hidden in them. Wo der dann so, Spence might have been superstitious. Und dann hat er Bärenmützen am Schädel um. But he had the right idea. 10 inches of cold, hard steel might do what a bullet can't. I'm convinced. A spear's the way to kill that bear. Also, And you need to get Spence's bear-killing spear if we're gonna survive the winter. The old hunting lodge is still there. A couple of days' journey south. Follow the tracks the other way, through the muskeg, and you'll find it. If the spear's there, get it. Okay. It might be our best hope. Also, mir haben einen Karabiner, der irgendwann einmal für den Krieg entwickelt worden ist, und jetzt sucht man einen Speer, um einen Bären zu töten. Hab ich das richtig verstanden? Okay, seems legit. Now, let me rest. Good luck out there. Okay. Watch out for our demon. Right. Sagt uns Zeitreisen, Viertelstund haben wir noch, ey. Viertelstund haben wir noch. Gut. Kapitel 2. Die beste Verteidigung. Okay, okay, mehr, Brudi, Brudi. Irgendwo müssen wir auf alle Fälle hin. Oh, die beste Verteidigung. Ein menschentötender Bär ist auf der Pirsch und bringt Mackenzies Suche nach Astrid in Gefahr. Mackenzie sind wir übrigens mir, für alle, die grad zuschalten. Und Astrid ist unser Alte, die wir suchen. Eine alte Nomaden-, was? Legende könnte jedoch die Lösung für das Raubtierproblem bieten. Drücke J für weitere Informationen. Beschaffe den legendären Speer aus der Jagdhütte. Okay, Brudi. Brudi. Müssen wir wieder viere an die Gleise und rechts. Da oben. Gott sei Dank müssen wir nicht das ganze Gebiet nochmal durchlaufen, weil ich einen Schlaganfall kriegt. Ein kleiner Schlaganfall, ja, also ein kleiner Schlaganfall, der kann schon mal, der kann schon mal, der kann schon mal. So, haben wir mir fit. Haben wir mir fit. Leit, erst Ausrüstung checken. Schauen wir mal, ob wir irgendwas reparieren können. Stoff. Nein, da ist irgendwie nix. Weißt du, wir brauchen so einen Stofffetzen oder irgendwas. Da liegt doch eine Gewehrpatron. Warum nehmen die nicht gleich mit? Ich versteh nicht. Da haben wir auch noch eine Sturmlaterne. Ein Laternerl, ein wenig ein Laternerl, ein wenig ein Sofferl. Ja, einen Stoff braucht man. Nicht den Stoff, den du meinst. Nicht den Stoff, der deine Pupillen so groß macht wie ein Mond. Nein. Da ist sogar Karten, schau her, die ist sogar noch real. Also, außer und rechts. Kinder, das kriegen wir. Da laufen wir schon noch hier, schauen wir noch, schauen wir schon noch. Da schauen wir mir schon noch. So, da oben springen wir nicht, weil da brechen wir uns bloß die Haxen. Wie gesagt, wir haben da in einem Survival-Spiel und nicht in Call of Duty 28. Und es ist ja offensichtlich gar nicht so kalt, weil schau hier. Schau hier. Temperatur, Essen, Trinken, Erschöpfungsgrad steigt nur um einen Pfeil. Das ist okay. Das ist wirklich völlig okay. Da sind drei Hirschbäck unterwegs. Warum alle auf einmal, ich weiß nicht, ich glaub, die treffen sich da entweder, also entweder treffen sie sich zum Vögeln oder zum Schlägern. Was meint ihr? Ich weiß nicht. Was, Uff ist der Bruder von Move. Steck deine alten Klamotten in den Spind. Na, bist wieder leichter. Verdammt, das hab ich übersehen. Rufus, das hab ich übersehen. Warum verstehe ich als Österreicher so gut Bayerisch? Warum? Weil man mir eigentlich um Bayern und Österreich 4 Kilometer hohe Mauer aus Bierkasten bauen sollten und uns alle gegenseitig nur noch lieb haben sollten. Weil unsere Dialekte ziemlich ähnlich sind. Darum. So, jetzt muss ich jetzt mal luren, wo ich überhaupt hinrenn. Ich renn total, total in die falsche Richtung. Birger, du bist ein Volldepp. Du bist ein Depp, der ganz pure Depp. So, jetzt sprinten wir mal ein bissel. Ja, das werden wir schon hinkriegen. Weil mei Ausdauer geht so massiv nach unten, so schnell, das is echt. Was mer aa schon lang nimmer g'sehn haben, a Hasel. Also a Hasel haben mer aa schon lang nimmer g'sehn. Was is jetzt? Also mei Ausdauer is zu Ende, so lang kann ich net sprinten. Alter, wo rennen die da umeinander? Also, passt eh. Immer da sauber an die Klippen entlang und dann nach rechts. Wenn mer an die Gleise fahren, rechts, dann passt es. Der Sapidope-Brot schreibt Ausrufezeichen Uptime. Da ich diese Funktion, glaub ich, mein Nightbot net unterstützt und ich net so ganz weiß, nach was du suchst, wenn du Uptime eingibst, sag ich dir einfach, die Uptime des Streams ist 1 Stunde 47 Minuten und 18 Sekunden. Und mir haben noch e gute Viertelstund, ne? Schauen mer mal, wann ein schöner Cliffhanger passiert, wo mer ausschalten können. Ich weiß net, warum, das tät mir jetzt, das is jetzt koi blöde Hinterumfrage oder sonst irgendwas. Warum kommt man in den Stream einer und interessiert sich dafür, wie lang der schon läuft? Warum? Einfach so. Oder, keine Ahnung. So, Ausdauer wieder voll. Sprinten. Sprinten, Brudi. Da müssen mer en Speer finden. Da müssen mer den, das is offensichtlich ein böser Bär. Böser Bär. Böser. Mann, da is schon wieder der Wolfsepp. Ich mag net so viel Wolf da schießen, lass mich. Ich kann's aa net ändern. Mein Gott, du Arschloch. Oh shit, Alter. Ach, der lauft davon, wenn ich schieß. Das hätt's mir aa mal früher sagen können, dass mein Potato immer das Wolfsleben rettet. Du, der hat aber ganz schön Schiss, Alter. Der macht er mal den Usain Bolt, Alter. Dann macht er uns den Usain. Nice to know. Aber jetzt wird bloß noch daneben geschossen. The Long Dark heißt auf Deutsch der lange Dunkle. Ja, das is, Vorsicht, der lange Dunkle kann irgendwelche ultratoleranten Super-Hippies triggern. Oh, da haben wir das Gebiet wohl verlassen. Neues Gebiet. Oh, weiter Weg. Weiter Weg. Durch irgend so ein Sumpfgebiet. Was haben wir da? Der Kurzwellenturm. Alter, was is denn da alles? Alte Heimat der Familie Spence. Müssen wir da nicht hin? Wir müssen doch da zu der alten Heimat der Familie Spence, oder? Wenn ich so drüber nachdenk. In der scheiß Hütte, in der Jagdhütte von denen. Da gehen wir hin. Kinder, da gehen wir hin. Da machen wir den Sprint. Da machen wir den Sprint, den machen wir einfach, weil wir es können. Und vielleicht ist die Map ja kleiner, wie es den Anschein hat. Jetzt schauen wir mal, wie weit dass wir da gekommen sind. Ja, so wirklich klar ist es nicht. Ja, schauen wir mal. Vielleicht schaffen wir es noch bis zur Hütte. Schauen wir da mal ein bisschen umeinander. Nicht, dass das, da vorne hab ich auch was Rotes erspäht. Ne? Meine geschulten Pro-Gamer-Augen haben da vorne einen roten Fleck erspäht. Den schauen wir uns einmal an. Den schauen wir uns einmal an. So wie ich mir das anschaue, kann man da eh einfach geradeaus durchlaufen und dann nach links in die Jägerhütten und da muss der Speer drin hängen. Und so wie ich das Spiel kenne, hängt der Speer da nicht drin. The cake is a lie. Gehen wir am Funkturm vorbei. Wo? Warum? An dem da unten, oder wie? Warum? Was passiert denn da wieder? Da wird doch bloß wieder getrollt. Da wird doch bloß wieder getrollt. Na, zur Jagdhütten von dem reichen Beidel. Ja, das sind doch die. Oder? Wolfgang. Schnauze. Außerdem ist der Turm da oben, der ist ja da am Berg und da mag ich jetzt nicht aufgehen. Da mag ich jetzt nicht aufgehen. Ich mag da viere zu dem Zug, da gibt's mit Sicherheit, da gibt's Loot. Alter, Loot! Du gehst falsch. Wieso geh ich falsch? Ich kann auch bloß nach vorn drücken. Da gehen wir jetzt straight da runter und dann gehen wir zur alten Heimat der Familie Spence. Also die alte Heimat. Ja, wir müssen schon da her, oder? Mensch, eine alte Nomadenlegende könnte jedoch die Lösung für das Raubtierproblem sein. Grundlagen des Überlebens, Arschlecken. Ich weiß doch auch nicht, was wir da sollen. Nein, der Gelddepp hat den Superspeer geklaut. Ach so, das hab ich offensichtlich in meiner geistigen Totalitärbehindern wieder nicht kapiert, wahrscheinlich. Dann gehen wir einfach weiter. Wahrscheinlich müssen wir das Gebiet einfach durchqueren. Drauf geschissen, Alter. Wir haben keine Zeit. Alter, wir haben Pro-Gamer, wir haben keine Zeit. Keine Zeit, Alter. An derer Stell mol vielleicht kurz nochmal die Frage, weil's momentan so einen massiven Hype hat. Spielt jemand Escape from Tarkov? Bitte, danke. Und is da vielleicht ein bissel experienceder als ich? Schau her, was da alles drin is. Gewehre für Fortgeschrittene, Alter. Ja, Gewehre für Fortgeschrittene. Freilich nehmen wir die mit. Freilich. Could end up being useful. Some jeans. We had some jeans. Geht auch nicht, aber ja, was es alles gibt. Was war das jetzt? Weil irgendwas ist da jetzt doch da gestanden. Ja, was ist? Hä? Ach, da müssen wir hin. Das heißt, wir kommen dann da und dann müssen wir da rauf. Das heißt, wir haben ja immer noch nicht wieder den Wartungsplatz. Hey, das ist ein weiter Weg. Ich sag das, wie es ist, den schaffen wir heute sowieso nicht mehr. Na ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Irgendwas ist jetzt da. Bist erschöpft, überladen, bla bla bla. So, da können wir jetzt einmal andere Hosen anziehen, hab ich gespannt. Und unsere alte Scheißheiselhosen, die kann man doch zlingen. Und dann kriegen wir da einen Stoff aus. Das ist gut, das ist gut. Mein Mo spielt Escape from Tarkov. Nö, ich muss mir über, was, ein Referat über mich? Betty, das mag ich lesen. Komm zu mir ins Discord und zeig mir dein Referat. Und wenn du irgendwas dazu wissen möchtest, dann fragst du mich. In 5 Minuten muss jeder ein Referat halten, hab ich schon gesagt. So, jetzt müssen wir da mal schauen. Was hab ich denn jetzt wieder da? Die Hosen, die können wir doch auch zlingen. Hosen, zlegt Hosen! Freilich zlingen wir die Hosen. Mein Mo spielt überragend. Nein, der Bär ist, nein, aber der Bär ist hinter dir gewesen. Das ist doch klar. Viel Rust-Player sind aber umgewechselt auf Tarkov. Ja, ich find's nicht schlecht, aber ich bin halt relativ noobig unterwegs. Ja, den zlingen wir auch, drauf geschissen, ey. Nein, nicht reparieren! Bist du deppert? Du sollst den zlingen! So. Nur mal, glaub, der Bär war hinter dir. Das ist gelungen, Alter. Du sollst echt zum Funkturm auf. Ihr wisst doch da schon wieder was, was ich nicht weiß. Ich möcht wieder bloß wieder trollen. Da haben wir einen Schlafsack. Da haben wir einen Schlafsack. Ist das ein besserer Come in handy. Warte, es ist ein besserer Schlafsack wie unserer, hä? Das mein ich, ist ein besserer Schlafsackerl wie unserer. Hat's mir ein Kopperl ausgedroschen, Kinder. Passiert die Besten. Naja, auch nicht so wirklich. Auch nicht so wirklich. Weg mit dem Schund. Brauchen wir auch nicht. Haufen Graffi haben wir, Haufen Graffi. Nochmal, der Bär ist hinter dir gewesen. Das ist doch klar, Kinder. Ich seh da keinen Bären. Aber finster wird's. Finster wird's. Müssen wir laufen. Kinder, da müssen wir laufen. Ich mag da noch zu dem Häusl hin. Ich will da noch zu dem Häusl hin. Wolf, der war hinter dir. Nix war. Wolf ist vor mir. Ich mag jetzt dem Wolf da auch nicht schon wieder auf den Sack gehen, das hilft nicht, ich schau, ob ich rundum gekomm, wenn nicht, dann müssen wir ihn da schießen, das hilft uns nix. Wolfi, das ist einfach eine nette „Ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an“-Story und dann ist es okay. Du kannst den Hirsch nehmen, wenn du willst. Der Bär war wirklich hinter dir, das glaub ich nicht. Wolf, schleich dich. Kämpfen mit dem Bären. Da war kein Bär. Das ist ja, ihr verarscht mich doch bloß wieder wegen Montag, da wo ich den Geisttypen nicht gesehen hab. Lüge, Kinder, Lüge. Wolfi, du bleibst stehen brav da, wo du bist, ja. Kann man da eigentlich ins Eis einbrechen? Falls ja, dumm. Der Peter packt's. Sagt's am Peter gute Nacht. Hab ich die Ehre, Peter. So, weiter geht's. Oh shit, Alter, das kann wirklich brechen. Fuck, das kann wirklich brechen. Na, Kleine, wie heißt du? Bärbel. Bertram. Wer kennt die Witze? Beste Witze. Beste Witze aus der Kindheit, Alter. So, meine Ausdauer. Meine Ausdauer ist nicht gut. So, da müssen wir jetzt wahrscheinlich vorsichtig agieren, weil so nicht runterspringen. Bist du blöd oder was? Da, wenn wir laufen, dann bricht nämlich das Eis. Das war jetzt so mittelmäßig geil. Hör auf deine Leut hören, ich sag nur Mittwoch mit dem einer Vollspacken, der in der Hütte gestanden ist und du dich vom Hammer erschrecken. Ja, aber ich mein, der Bär, den darf ich ja sehen. Da ist doch kein Bär, ich seh keinen Bären. Das ist der Hinterbär. Wenn, dann kann er mich anschlecken, der Bär. Dann lauf ich einfach davon. Jo, beinhart, Alter. Beinhart wie en Rocker. Nee, nee, nee. Beinhart wie en Chopper, glaub ich, keine Ahnung. Beinhart wie en Flasch Bier. Beinhart geht das ab hier. Das waren die besten. Ganz ehrlich, ich hab in der Kindheit und Jugend hab ich die Filme geliebt. Der erste Werner-Beinhart-Film ist wirklich legendary. Sollt man sich eigentlich mal wieder anschauen, aber ist bei mir noch gar nicht so lang her eigentlich, wo ich mir den einmal wieder genehmigt hab. Ich find Teil 2 und 3 und wahrscheinlich gibt's sogar noch mehr, die waren dann schon nimmer ganz so, damals schon, aber wenn du das heut mit dem gewissen Nostalgiefaktor anschaust, dann findest du die automatisch nicht so gut. Gibt's keinen Clip, gibt's auch keinen Bär. Da hat er recht. Mister Mitch, da hast du recht. Gibt's keinen Clip vom Bären, gibt's auch keinen Bären. Schon einen Hubschraubär gibt's auch noch. Schrauben drehen, Muttern drehen, den ganzen Tag nur noch in der Werkstatt stehen. Ist das echt der Text? Das weiß ich gar nicht, das weiß ich nicht mehr. Was, birget sich fix? Nein, ich folg keine Leute. Ganz ehrlich, Leute, ich bin so fucking inaktiv auf Instagram. Instagram interessiert mich wirklich so einen Scheißdreck, dass es grad noch schön wird. Liegt wahrscheinlich auch da dran, dass ich einfach kein Handy nicht hab, dass ich täglich irgendwelche sinnlosen, völlig belanglosen Scheißfotos machen kann, wo ich dann mal schnell irgendwas auffelad. Ja, wenn ich da was post, dann ist es meistens völlig, völlig irrelevanter Rotz. Kein Mensch weiß, wie ich da jemals zu 14.000 Follower gekommen bin. Das weiß kein Mensch nicht, Alter. Und bitte schreibt's mir auf Instagram auch keine Nachrichten oder so, weil die schau ich nicht an. Also die schau ich schlichtweg einfach nicht an. Was rennt durch den Wald und schreit? Der Kugelschreibär. So, jetzt haben wir das trostlose Marschland durchquert. Wir haben absolut nichts gesehen, haben uns nur unterhalten. Es ist 2 Minuten vor 10. Wir sprinten mal jetzt zu dieser Bude, Alter. Wir sprinten mal jetzt zu dieser Bude. Wie weit ist denn das noch weg? Das ist ja noch so weit. Ja, das kriegen wir schon. Wahrscheinlich kommt jetzt aber dann der Bärensepp daher und frisst uns. Achtung, hinter dir! Ah! Glaub ich nicht, glaub ich nicht. Leute, wir haben am Montag ein ziemlich anstrengendes Horrorspiel gespielt. So schnell bringt mir jetzt da nix aus der Ruhe. Außer der Bär springt auf mich zu mit 400 km/h. Dann vielleicht schon. Zockst du auf Hardcore? Wo? Das Spiel da? Kann man das auf Hardcore zocken? Weiß ich nicht. Nein, ich spiel keine Spiele auf Hardcore. Erstens einmal meine Nerven zuliebe und zweitens auch einmal eiere Nerven zuliebe, weil wenn ich alle 5 Meter stirb, wer will das? Wer möcht sich das anschauen? Kein Mensch. So, wo geht's da hin? Kann man da, ich bin mir nicht, nein, da glaub ich geht. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Nein, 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 Kinder, wir folgen mal die Gleise. Herr Jäger! Was bist du für ein TuS Isomatte oder für Tscherno-Kloaken? Was? Was? Was bitte? Und die Frage, was rauscht da jetzt so, ist, da ist wahrscheinlich irgendwo ein Wasserfall. So wie sich das anhört. Böser Programmer, er zockt sein Leben. Ja, ich zock mein Leben auf Hardcore. Nur. Alter, was ist denn jetzt wieder? Was ist denn da jetzt wieder? Der fucking Erdrutsch. Ja, und jetzt? Herr Jäger! Kennst du das Fußballspiel von Werner am Sta... Ach so. War das nicht der SC Süderbrarup gegen... So, jetzt hab ich mir weh da. Ich weiß nicht mehr gegen wen, aber es war, glaub ich, der erste FC Süderbrarup. Merci dir übrigens. Jetzt chillt's. Gekotzt wird später, weißt schon? So blöd wie es ist, nein, ich weiß es nicht mehr. Aber ich hab grad im Chat gelesen, Elfriede! Das weiß ich schon. So, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Oh, da ist ein Hasel vorn. Das lassen wir noch natürlich. In der Hoffnung, dass wir da irgendwo weiterkommen. Chemo-Kloaken sin doch Dixi-Klos, oder? Dät ich jetzt do so ganz dreist hineininterpretieren. Möchtest du mich verarschen, dass ich jetzt den ganzen Weg do hinter gegangen bin und irgendwo is a Wolf. Die Hörner, aber ich weiß net. Ah, Wolf, dann werd ich dich erschießen. Es tut mir so leid, Wolf! Press F for respect. Ich will Fs. Fs. Ja, Kinder, wo geht's da weiter? Da geht's weiter. Tja, hi. Alter, mir haben a Pro-Gamer. Fs. I wanna see a lot of Fs. Amerikaner maßlos überfordert, weil er net weiß, was a E is. Na, da geht's offensichtlich weiter. Leute, zu der Hütten lauft ma noch, ja? Die 5 Minuten, die genehmigt ma uns noch. Was haltet ihr davon? Was halten Sie davon? Ah! Ich spring über umeinander und tu mir weh. Müssen ma laufen. Müssen ma laufen, Kinder, sonst erfrieren ma. Und wahrscheinlich unsere Erschöpfung ist so weit unten, dass ma einfach vor lauter Erschöpfung jetzt dann unterm Laufen einschlafen. Oh, leck, das is für eine Scheiß weit. Fuck! Ja, kriegen ma schon. Hilft net. Der Bär tanzt über der Lump am Steger. Steger! Ich weiß immer noch net, was sich die Alte dabei denkt hat. Ein Snüffelstück. Was bei uns sowieso die lustigsten Szenen waren, war einmal das mit der Bärbel und Bertram. Das war ein sehr lustiger Moment bei Werner Beinhart. Dann der Röhrig mit seinem Snüffelstück und „Egal! Egal! Ihr sollt nicht meine Kohlen rauchen!“ Wer da net lacht, is halt einfach ein Behinderter. Und „Egal, ich glaub, die Russen sind da!“ Ja, gibt's mehrere so Momente beim Werner. Ja, richtig gut, richtig gutes Zeug, du. Richtig gutes Zeug. Ey, Leute, ich hab das dumpfe Gefühl, wenn ma mir auf dem Weg zu der Hütten koa Hütten auf dem halben Weg finden, dann werren ma dreckert sterben. Das sag ich eich. Das ist ein Bremskraftverstärker, ist das. Da verabschiedet sich meine Bremse. Und oh, leck, was auch einer der besten Witze ist, ist der Wurstblinker. Wurstblinker? Wurstblinker? So göttlich, Alter. Ich schau mal in die Flasche, wie spät das ist. Hab alle Teile daheim. Was? Was? Ihr redt's alle in Rätsel, Alter. Was? Was für ein Ding? Oh, da oben haben wir ein Chirban gefunden. Was ist das für ein Chirban, Alter? Alter, ich weiß, wo dein Chirban wohnt. Oh, in die Chirban gehn ma rein und dann is gar meine. Oh, das is a Lok. Schee, ah, da, das is a Lok. Ja, Zugang. Hoffentlich kann ma sich da einsperren irgendwo und aufwärmen. Kongo Dongo Benny. Scheiße, jetzt hab ich net gelesen. Moment, ich tab außer. Alter, Werner is geil. Das stimmt. Tja, Wurstblinker! Wurstblinker! So, bitte lass mich da irgendwo rein, weil sonst erfriert's mich. Sag das, wie's is, lass mich bitte irgendwo rein, weil sonst erfriert's mich. Fuck, Alter, sonst erfriert's mich. So, Alter, was is, da erfriert's mich. Hilft's net, dann erfriert's mich. Weiter. Weiter im Text. Weiter im Text. Oh Gott, was is jetzt da? Was is jetzt da alles? Ich komm mich da wieder net um. Ja, nimm mal das Holzscheitel mit. Nimm mal mit. Ja, nimm mal das Holz. Ah ja, das is gut, das is gut. Ah ja, das is gut. Fein. In Fahrzeug einsteigen. Ja, das is gut. Finally, we found some shelter. We hardly needed some shelter. Was jetzt net schlecht war, is, wenn ma da a Feier machen könnten. Spüre, dass der Abend kommt. Ja, Gratulation, Alter. So, jetzt machen ma da a Feier. Kann ma da Feier machen? Ja, kann ma. Und dann haben ma aber net recht viel zum. Passt schon! Da nimmst du ein Stück Schweißdraht und tüdelst das hier so rum. Warte, ich ganz mal. Da nimmst du ein Stück Schweißdraht und tüdelst das hier so rundrum. Hab ich letztes Mal zum Azubi gesagt, der hat mich angeschaut wie ein Auto. Ja, der Azubi is wahrscheinlich auch erst 15 und hat vom Werner noch nie was in seinem Leben gehört. Mich freut's auch, dass euch meine Filme so gefallen. Herr Kreuzbot, vergelt's Gott für einen Zwickel, der grad kommt. Wann der Bär hinter dir her is, renn einfach übers Eis, dann bricht er ei und du kannst na außerfischen mit deim Zeig, was du gefunden hast, dann, das is für gar net so blöd eigentlich. Dann kannst du em Pelz ja selber en Mantel draus machen. Du hast eigentlich gar net so recht, du hast gar net so unrecht, das is gar net so dumm. Der Kongo Dongo Bene schreibt: Chefe, Chefe, Sabotage, Ali, nix schuld. Das kommt, glaub ich, net vor im Werner. Bin mir net sicher. So, mir machen jetzt da e Feier. Das machen mir aber jetzt nimmer. Haben mir gespeichert. Drücken mir auf Escape. Dann gehen mir in die Kamera zurück. Und dann dät ich sagen, Freunde der billigen niederbayerischen Unterhaltung. Ich glaub, dass das ein wunderschöner Cliffhanger is. Wir werden das nächste Mal, nächsten Mittwoch, außerfinden, was zur verfickten Hölle, ob wir den Speer da drin finden oder was da bis hin wieder passiert. Keine Ahnung, wir werden es sehen. Was erstaunlich is, wir haben jetzt 2 Stunden damit verbracht, irgendwo in einem scheiß Wald zum Umeinanderlaufen. Und es is nix passiert. Und trotzdem hab ich irgendwie Spaß mit dem Spiel und ich weiß net warum. Ich weiß net warum. Weil einem vielleicht einmal was Ruhiges net schot. Und da, wer schreibt's? Der Sebastian Sepp schreibt, du hörst an der spannendsten Stelle auf. Ha. That's the cliffhanger concept, you know? Ihr müsst am nächsten Mittwoch auch wieder einschalten. Hallo? Ja? Muss auch irgendwie für Aufmerksamkeit sorgen. Ja? Mir fliegt's auch net einfach rein, ne? So, wer wirft jetzt da aber schon wieder mit so viel Geld umeinander? Jetzt gebt's halt einmal e Ruhe. Was is denn los? Herr Petersen, vergeht's gut. Tut es not, dass der Schnüffelstock so rumoxidiert? Komm mal, das is vom Werner, als sie die Rohre vollgeschissen haben. Was das mit Ali, echt? Da kommt das mit dem Ali nix schuld vor der, und das kann ich mich nimmer erinnern. Herr Trolloc, vergeht's gut für die 4,44. Servus aufs gute Wittmann. Ja, oder auf den guten Gustl. Birgit schon wieder, sagt der Werner, als das Fußballspiel läuft und schaut in sei Halbe nei. Ihr wisst, also das is erschreckend, wie detailliert, dass ihr diesen Film auswendig wisst, immer noch, offensichtlich. Außer ihr habt's ihn grad vor einer Woche angeschaut, was ich aber net glaub. Was haben wir noch? Tut das not, das ist Clips sollen wir noch anschauen. Was für Clips? Wenn da jetzt wirklich ein Bär war, dann krieg ich für einen Vogel. Dann frag ich mich, für was mach ich da eigentlich? Warte mal, schau ich mir selber zu. Das is fragwürdig. Wo kann ich denn das da? Schickt's einmal die Clips in, wo kann ich denn die Clips so schauen? Was is denn das für Scheiß da? Die kann ich aber erst anschauen, wenn ich mit dem Streamen fertig bin. Zweite Mal. Clips, da haben wir's. Jetzt pass auf. Was? Minecraft? Was für ein scheiß Minecraft-Clip, Alter? Ach so, das sind meine eigenen Clips. Aus dem Bär machen wir eine Creme. Aus dem Bären machen wir eine Creme. So, schau, wird mir das besser. Ja, ein Schmarrn. Totalen Käse, ne? Eigentlich hätte ich ja einen Aufsatz schreiben sollen, aber wenn der Birger streamt, kommt man nimmer. Ja, scheiße wieder. So, wo kann ich meine eigenen Clips so schauen? Was is denn das für ein Schmarre da? 60 Sekunden Werbepause schalten. Was? Ich mag keine Werbepause schalten, was is denn der Kass? Clip erstellen, mag ich auch net. Mag ich auch net. Kanal hosten, Abstimmungen verwalten, Start Loot Gift. Was is das für ein Dreck, Alter? Was soll das? Was soll das? Die Leute auf Twitch dürfen die Clips gern einerschicken als Link. Ja? Bitte. Ich bitte darum. Trolloc. Krieg! Ich blas zum Krieg, Alter! So, ich hab gewungen. Ich weiß net, wo ich meine Clips so schauen kann. Das is total behindert. Ah, jetzt hab ich selber einen 30-Sekunden-Clip erstellt. Ja, toll. Feuerwerk Einroll auf den Gustl. Ja, bettelt eich ein wenig. Ich such derweil, wo ich Clips so schauen kann. Ich hab keine Ahnung. Inhalt, Präferenzen, Streaming-Tools, Community, Rollenverwaltung, Statistik, Streamübersicht. Vielleicht kann ich da was erkennen. Ja, da haben wir was. Da haben wir doch was. Weitere Clips. Alter, das sind, Alter, was macht's denn hier für Clips, Alter? 3 Minuten, 5 Minuten? Was soll ich jetzt da für Clips so schauen, Alter? War Dienstag 10 Minuten in der Schule, hab gespielt und hock seitdem daheim. Das war eine geile Nummer. Oh, der Lex TV hat was. Okay, das schauen wir uns an. Pass auf. Ja, Alter, was ist jetzt diese Clips da durchschauen? Bist du deppert? Warte mal. Da mache mer jetzt so. Weiß ich net, was soll ich mir jetzt da anschauen? Muss ich jetzt 2 Stunden meinen Stream anschauen, den mer grad gemacht. Jetzt passen mer auf. Da waren mer, da waren mer, da waren mer irgendwo. Was für einen soll ich mir eigentlich, hab ich gemacht? Was hast du gemacht? Jack the Clipper, Jack the Clipper, Jack the Clipper. Der scheiß Jack the Clipper, Alter. Vor 2 Stunden. Ja, ich weiß doch auch net, Alter. Was, Jack the Clipper, was stimmt mit dir eigentlich net? Was genau soll ich mir jetzt eigentlich anschauen? Ich weiß net. Ich hab's vergessen. Irgendwo soll e Bärle sein, aber da is doch gar kei Bärle. Wart einmal, dann mache mer wieder zurück, weil ich nie weiß, was ich da so genau anklick. Böse. Mann, da is schon wieder der Wolfsepp. Ich mag net so viel Wolf da schießen, lass mich. Ich kann's auch net ändern. Mein Gott, du Arschloch. Oh shit, Alter. Ach, der lauft davon, wenn ich schieß. Das hätt's mir auch mal früher sagen können, dass mein Potato immer das Wolfs Leben rettet. Ich weiß jetzt auch net, was ich da dazu sagen soll. Da hab ich halt daneben, da hab ich absichtlich daneben geschossen. Das war ja auch klar. Ich weiß net, was ich damit sagen will. Ich weiß net, is ja wurscht. Schaut euch die Clips selber an. Findet's irgendwo auf Twitch. Ja, Freunde der Sonne, es ist Viertel nach 10. Weißt, was ich euch sag? Herzlichsten Dank fürs Zuschauen. Es war mir wie immer eine Ehre. Hat Spaß gemacht, obwohl wir eigentlich gar net so genau wissen, was wir da eigentlich spielen und überhaupt sowieso, und da passiert net recht viel, aber trotzdem macht Spaß und so ein bissel ein ruhiges Spiel am Mittwochabend schadt überhaupt net. Mir sehen mer uns am Montag um 20 Uhr mit The Beast Inside Teil 2. Ja, ich freu mich. So mittelmäßig. Ich sag's euch, wie es ist. Ich werkel übrigens parallel auch an einem neuen Video, das voraussichtlich am Sonntag in einer Woche kommen wird. Vielleicht auch schon diesen Sonntag, glaub ich aber eher net, weil ich net ganz sicher bin, ob ich bis Sonntag so viel Zeit hab, den Shit zu erledigen. Ansonsten kommt's über in die nächsten ein, zwei Wochen. Irgendwann kommt eins. Herr Trolloc! Hoch lebe Bier allgemein und das Reinheitsgebot. Das lass ich mir eingehen, ne? Das lass ich mir eingehen. Herzlichen Dank. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank an die Mods, die den Chat sauber halten. Vielen herzlichen Dank an alle Donator. Vielen herzlichen Dank an die ganzen neuen Mitglieder, die es heit einergeschwappt hat. Das waren heit auch wieder 10 oder was weiß ich. Vielen herzlichen Dank. Was mir mal am meisten gefreut, ist, dass seine Spiele auch gut ankommen und ständig 1000 Leute drin sind. Das ist völlig verrückt, obwohl man eigentlich, da passiert net viel. Das ist weder lustig noch, ich versteh's net, aber ist geil, passt, mir gefällt's, euch gefällt's, was möcht's mehr? Wir sehen mer uns am Montag um 20 Uhr. Ich wünsche euch eine schöne Zeit. Vielen herzlichen Dank. Wenn's Was in Gottes Namen 30 war das? Das, wenn am Montag passiert wär, wär ich jetzt an einem Herzinfarkt gestorben und ihr könnt 112 anrufen. Sag's euch, wie es ist. Wir sehen uns am Montag mit The Beast Inside. Anstrengendes Horrorspiel. Anstrengendes Horrorspiel. Ich bereue es ein bissel, dass wir das angefangen haben, aber hilft uns sowieso net. Was tut man nicht alles, nicht wahr? Haben Sie eine gute Zeit. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende vorab. Haben Sie maximal viel Spaß, so gut es irgendwie geht in der Arbeit und in der Schule. Und weißt du eh, wie es ist? Like net vergessen, Abo net vergessen, Glocken net vergessen. Und überhaupt, und weißt du eh, ob's dir gefallen hat oder nicht, spielt überhaupt keine Rolle. Haut euch eine, gute Nacht, bis Montag. Ha, warte, Moment, Moment, Moment. Habe!